Bon dia. Aha, o si. Gloria na Dios. Awor si, rumannan, bon dia. Ban duna Cristo un fuerte aplauso. Praise the Lord. Dios ta bon. Ay me inta maya con gana di gewoon pone. Ora nos wak Netflix, nos ta pone serie, toch? Sinta wak inter dia bai. Ata mi so da se cosa tin ora. Ora mi ke ah, ah, ota mi so. Durante keda mane. Mi so keda para aki nan ta wak serie. Ok, ta bon. No nada. Tambe ta wak serie. Ah, bon. Derek, wala kami mi so para aki nan. Sorry, sorry. Derek, mi tabata ya preocupa. pasa. Derek, no, pasó, mi ta druk. Mi tin tempo pe kone. Anyway, no, we meinta malanta con gana di wak. Y un película di Jesus, toch? E tempo ya. Es un, tin varios, pero tin uno ku ta beat them all. Right? Anto mi lanta we meinta con gana di sinta, djis wak e video y bai scucha su palabranan. Wak con la ministra. Pa mi word ministra. Bo ta comprende? Mi sa con pa bin awe meinta, pero awe ta dia di Pentecostes. Amen. Gloria. E dia djawe ta un dia hopi importante. Lord. Yes. Today is the day of Pentecost. Today is a very important day. I tell you what, without the ministry of the Holy Spirit, we are nothing. Amen. Sin ministerio di Spirito Santo, no ta nada, nada. I remember how I was a womanizer, Mi ta corda con mi tabata mujeriego and I thank the Lord y mi ta duna Dios danki for the infilling of the Holy Ghost. Pa e yenura di Spirito To Santo. be able to be bold and to say no to sin and yes to Jesus. Pa ta capas, pa ta franco y pa bisa no na pica y si na Jesus. You will always be attacked. Semper lo bo wordo ataca. But the no that Jesus places in your heart is a solid no. Pero e no cu Dios ta pone den bo curason, ta un no solido. Again, I don't know how you came this morning, Un biaha mas, mi no sa con bo a bin awe mainta. But these call them, like today is the day of Pentecost, these things are reminders to us. Pero ban, mene cu nos ta yam'e, mene awe ta dia di Pentecostes, ta un dia pa nos recorda riba e cosnan aki. Okay? Stand still Para keto and thank God first of all. Y duna Dios danki prome And cu to tur come cos. Back Y pa bin bek. And ask Him to refresh you anew in the thing, in the same thing. Y bis'e pa duna bo un refrescamento di nobo den e mesun cos So I ey. don't know how you came this morning. I'll repeat that again. Y mi ta bolbe ripiti, mi no sa con bo a bin I awe hope it's not mainta. just to come to church and repeat the same thing every week. Y mi ta spera cu no ta ba djis bin pa bin pa ripiti e cos I hope siman you've tras come siman. Mi ta spera cu bo a bin with an open heart to receive more. Cu un curason habri pa bo ricibi mas. To refuse to stay the same. Pa nenga di keda mesun cos. Amen? Amen. And this has nothing to do with the pastors, the worship team, the sound. No, this has to do with each and every one of us. Esaki no tin nada di haber cu e pastor, cu e worship team, nada di eseynan. E tin di haber cu cada un di Nothing nos. Limits God when He is ready to bless you, but you need to want. Nada ta limita Dios ora cu e ta cla pa bendiciona, pero abo mester kier. Right? And it has everything to do with the way we come to church. Y e tin tur di haber cu e manera cu bo ta bin iglesia. So I encourage you this morning. Pues mi ta encurasha bo Open your mainta. Hearts Habri bo curason. And bow down completely before Jesus. Y buig completamente pa And let the Jesus. Holy Spirit speak to you. Y laga Spirito Santo Let Him papia minister cu bo. to you. Laga ministra Let na bo. this morning Laga awe mainta be a special Pentecost encounter in your heart. Ta un dia special di un encuentro Pentecostes den bo curason. The beginning of Pentecost for us meant being in the upper room. E comienso di Pentecostes pa nos ta nifica ta den aposento halto. When you study what happened there, Ora bo studia loke a pasa you einan. Will know what kind of heart you need to have when you expect the Holy Spirit to fill you up, to refresh you, and that kind of thing. Bo sa e sorto di curason cu bo mester tin ora cu bo ta spera pa Spirito Santo yena bo e momento ei. So this morning, I hope Pues e mainta aki mi ta spera that the praise and worship cu e alabansa y adoracion and your readiness of heart I bo ta kla, e e para kla den bo kurason ei, will take you to that place lo hiba bo na e lugá where ei. the Lord will touch you in a mighty and powerful way. Unda ku e Señor lo touch bo den un And you will po- go home manera different than what poderoso. you came. I lo bo bai di un Amen. forma diferente ku manera ku How bo many bin. are ready for more? Kuantu di boso How ta many kla pa want more? mas? Kuantu kier mas? I want more. Ami I kier need mas. more. Ami mester mas. I want my life to glorify Him. Mi ke pa mi bida I don't want my glorifiká life to be E. the same and the same and the same every day again. No. Mi no kier pa mi bida ta meskos i meskos, meskos dia The tras dia. things of the Lord, they go from one glory to the next glory. E kosnan di Dios ta bai di un gloria pa otro. Despite your circumstances. A pesar di bo As a matter of fact, sirkunstansia. the tougher the circumstance, Mas fuerte bo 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 sirkunstansia, the better chance to be touched. mas chèns bo tin di wòrdu Amen. getouch. It's when I'm Amen. weak, He is strong. Pues ora mi ta débil, e ta fuerte. Amen. So this Amen. morning, please, let's worship the Lord. Pues awe mainta, Let's ban open up please on our hearts for the, for the word of adorá God. Señor i habri Let's nos kurason pa react su to the palabra. word of God. Ban reakshoná riba Let's su palabra. live the word of Ban God. biba su palabra. Let's listen to what Jesus has to tell us this morning. Ban skucha na loke Hesus tin pa Ask bisa him to nos awe speak to you and mainta. he will speak to you. La, bis'é papia ku mi i e lo papia Ask ku him to bo. touch you and he will touch you. Bis'é touch mi i e lo touch Ask bo. him to fill you and he will fill you. Bis'é Pe yena bo. yena bo i e lo yena bo. Yes. For those who believe, Pa tur ku ta kere. everything is possible. Tur kos ta posibel. As simple as that. Asina simpel. Hallelujah. Father, we Aleluya. thank you for this morning. Tata, nos ta duna bo danki This p'e awe special mainta. morning. E mainta special aki. We are reminded of the, the day of Pentecost, Nos ta wòrdu rekordá di e dia di the day that you Pentecostés. told the disciples to wait. E dia ku bo a bisa e disipelnan Wait for the warda. promise of the Father Warda riba e promesa di e Tata. that you had to leave, but He will come. Ku abo lo mester bai, pero ku e lo bin. Whom are we talking about? The Holy Di Spirit. ken nos ta papiando? Di e Spiritu Santu. And He did come. I el a bin. And He filled the place with the glory of God. I el a yena e lugá And He ku e touched the gloria di waiting Dios. disciples. I el a touch e disipelnan ku ta And their wardando. lives were never the same I nan again. bida no tabata nunka mas The mesun kos. church was born that day. E iglesia a nase e dia So we ei. say, Happy birthday, body of Christ. P'esei nos a bisa pabien di hòmber di Dios, Curpa di Cristo. kurpa di Cristo, body. Hallelujah. So we Aleluya. celebrate who we are today. Pues nos ta selebrá And ken nos ta especially, awe. we I celebrate espesialmente nos ta selebrá that we can be empowered by the Spirit of God. ku nos por wòrdu empoderá pa Spiritu di Dios. That you are empowered by the Spirit of God. Abo ta empoderá pa Spiritu di Dios. So you can be used to testify about Jesus. Pues bo por wòrdu usá pa testifiká di Hesus. Let's imitate the primitive church. Ban imitá e iglesia primitivo. Yes. Let's Sí. walk in their example. Ban kana den nan ehèmpel. And let's go out I ban and eifó. be the salt and the light of this world. I ta e salu i lus di e mundu aki. Somebody needs your ministry. Un hende mester di bo Somebody ministerio. needs to hear your testimony. Un hende mester tende bo testimonio. Somebody is waiting to be helped by you. Un hende ta wardando pa wòrdu yudá dor di bo. Let this Pentecost be special to you. Laga e di Pentecostés aki ta speshal pa bo. Hallelujah. Aleluya. Holy Spirit, we welcome you in this place. Spiritu Santu, nos ta duna bo dan, um, bon biní den e lugá Touch aki. every heart, Toka kada touch kurason. every life, Toka tur bida. and let every life be open to your ministry. I laga kada bida ta habrí pa bo ministerio. Touch them, Touch nan. Toka nan. anoint them afresh, Ungi nan di nobo. like, the, uh, like King David asked. Manera Rei David a You pidi. anointed me with the finest oil, B'a ungi mi ku e azeta di mas mihó. with fresh oil. Ku azeta This fresco. morning, pour your fresh oil on us. Awe mainta Pour derramá your di bo fire on us. azeta fresco riba Let nos, your di bo presence candela, di fill bo this place. presencia llena e lugar Let your aki. glory fill this place. Laga bo gloria llena e Let lugar our aki. lives never be the same again. Cambia nos bida, no lag'é ta We speak meskos. healing in the house of Nos God. ta papia um, We- sanashon we den speak kas di deliverance Dios. in the house of God. Liberashon den kas di Dios. Touch your people Toka bo pueblo in the mighty power den e of the Holy poder Ghost. Asombroso di Spiritu And also Santo. in the name of I Jesus. tambe den nòmber di Thank Hesus. you, Lord. Danki, Come on, Señor. lift up your hands Ban halsa bo mannan and praise the Lord. i adorá Señor. Worship the Lord. Thank the Lord. Adorá Señor. Dun'é danki, ador'é. He is in this place. E ta den e lugá aki. Are you hungry for more? Bo tin hamber pa mas. Are you thirsting for more? Bo tin set pa mas. Hallelujah. Aleluya. He promised to fill us El a prometé di yena when we nos. come with hunger and Ora thirsting nos bin ku hamber i set into His presence. den su In presensia. Jesus' name. Den nòmber di In Hesus. Jesus' name. Den nòmber di Hesus. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Touch those online. Toka esnan ku ta na Touch liña. everyone. Toka tur hende. In Jesus' Den name. nòmber di Hesus. In Jesus' Den name. nòmber di Hesus. And let the anointing break the yoke. I laga ku e unshon kibra e yugo. Break the yoke of sickness. E yugo di, di enfermedat, Break the yoke of slavery. di sklabitut, Break the yoke of unbelief. di inkredulidat. Break the yoke Kibra e yugo of addiction. di adikshon. Let every yoke be broken in Jesus' Laga name by tur the yugo anointing. wòrdu kibrá den nòmber di Thank you, Hesus. Jesus. Medio di su unshon Thank you, poderoso. Jesus. Danki, Hesus. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Come on, clap Aleluya. your hands for the Lord. Bati bo man pa Señor. Hallelujah. Aleluya. Gloria na su nòmber. Mi tin djis un pregunta. Bo ta imaginá boso ku Spiritu di Dios bandoná e tera kon e ta? Teribel. No tin restrikshon mas kontra maldat, kontra obranan di skuridat. Sabe, nos ta den goso i nos ta bai alabá Señor. Paso nos tin Spiritu di Dios ku el a primintí. Amèn. Ke boso lanta para ku nos? Solo ku nos Señor a hasi pa nos ta grandi. Aleluya. Oh. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am a winner. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am a winner. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am a winner. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am, I am, I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. I am a winner, I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. The spirit of God is all over me. Let the devil know that I am a winner. The spirit of God is all over me. Let the devil know that I am a, I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. Oh, we conquer Satan. Oh, we conquer demons. Oh, we conquer principalities in the name of Jesus. Oh, we conquer. Oh, we conquer. Oh, we conquer principalities in the name of Jesus. Hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Llamas. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Get something away for Jesus. Get something away. Get something away for Jesus. Get something away. Get something away for Jesus. Get something away. Get something away. am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. Oh, we conquer. Oh, we conquer demons. Oh, we conquer principalities in the name of Jesus. Oh, we conquer. Oh, we conquer demons. Oh, we conquer principalities in the name of Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Get something away for Jesus. Get something away. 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 Come on. Get something away for Jesus. Get something away. Get something away for Jesus. Get something away. Ban ruman. Get something away for Jesus. Get something away. Get something away for Jesus. Un biaha mas. Get something away for Jesus. Halsa bo man. Halsa bo man na Señor. Get something away for Jesus. Get something away. Get something away for Jesus. Oh, I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. You are a winner. You're a winner. You are a winner, yeah. Let the devil know that you are a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. You are a winner. You are a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. Woo! Aleluya! Mas ku vensedó den Kristu, aleluya! Woo! Su kandela ta kima den e lugá aki, aleluya! Woo! Kandela, kandela, kandela riba mi. Grita la candela pa Señor. Kandela, kandela, kandela riba mi. Grita la candela pa Señor. Mi di kandela, kandela, kandela riba mi. Grita la candela pa Señor. Kandela, kandela, kandela riba mi. Grita la candela pa Señor. Kandela di alegria, ta kima den mi bida. Grita la candela pa Señor. Mi kurason ta na vlam, kandela tin mi dominá. Kandela pa Señor. Ai, mi n por sinta, mi n por para, mi ke alabá mi Dios. Grita la candela pa Señor. Ai, mi n por sinta, mi n por para, mi ke alabá Señor. Grita la candela pa Señor. Kandela, kandela, kandela riba nos. Grita la candela pa Señor. Kandela, kandela, kandela riba nos. Nos ta na kandela. Pa Señor. Spiritu Santu. matrimonio, bo casa, bo pueblo, bo bario, waye waye, den oracion, den ayuno, den vigilia, waye tur ora, waye tur dia, waye waye, waye waye. Ruman Miranda, waye koi. Candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Mi di candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Candela di alegria, ta kima den mi bida. Mi ta na candela pa Señor. Eh, candela di su amor, ta brota den mi curason. Candela pa Señor. Ay, mi sinta, mi para, mi kier alaba mi Dios. Mi ta na candela pa Señor. Ay, mi sinta, mi para, mi kier alaba mi Dios. Mi ta na candela pa Señor. Candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Spirito Santo, Ay, mi candela, ay, Spirito Santo. ay, mi candela, Oh, vaya mi candela, we. ay, mi candela, Sí, sende mi candela, we. ay, mi candela, Oh, vaya, vaya mi candela. ay, mi candela, Oh, sende, sende mi candela. Mi canto lo que estás troba mi. Ay, todo lo que estás troba mi vai dilanti. Oh, vaya mi candela. Sí, sende mi candela. Eh, vaya, vaya. Vaya, vaya. Vaya, vaya. Vaya, vaya. Candela bin. Ruman waye. Waye tur ora. Prome ke paga. Waye tur dia. Prome ke baha. Bo matrimonio. Bo yunan. Bo casa. Waye ku brasa. Waye tur dia. Tur momento. Den oracion. Den ayuno. Den vigilia. Waye tur ora. Waye, waye. Waye, waye. Ruman waye. Waye, waye. Ruman, no laga bo candela paga. Waye koi. Waye, waye. Candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Mi di candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Gloria. Aleluya. Eso. Asina nos mester ta na candela pa nos Señor. Amen. 24, 7. Aleluya. Establece Evangelio djawe. Ku ta Salmo 149. Gloria na su nomber. Ta bisa aki. Alaba Señor. Pueblo di GSCC, alaba Señor. Canta un cantica nobo na Señor. Y su alabanza den e congregacion di e santonan. Laga Israel alegra su mes den esun ku a trah'e. Laga yunan di Sion regociha den nan rey. Nos rey, Cristo Jesus, aleluya. Laga nan alaba su nomber ku bailamento. Laga nan kanta alabansa na dje ku tamburein i lirio. Pasobra Señor ta hiba gusto den su pueblo. E ta dòrna e afligínan ku salbashon. Laga e santunan regosihá den gloria. Laga nan kanta di goso riba nan kama. Laga e alabansa di Dios ta den nan boka i un spada di dos filo den nan man, pa ehekutá vengansa riba e nashonnan i kastigá e kastigo riba e pueblonan. Pa mara nan reinan ku kadena i nan noblenan ku bui di heru, pa ehekutá riba nan e huisio skirbí. Esaki ta un onor pa tur su santunan. Esaki ta un onor pa nos. Esaki ta un onor pa nos kas. Esaki ta un onor pa nos famia. E ta bisa, Alabá Señor. Gloria na su nomber santo. Gloria na su nomber santo. Awe nos kier bisa Señor, Señor dia tras di dia nos mester di bo. Nos mester di bo Spiritu. Nos mester di bo unshon pa nos por krese. Pa nos por kambia, pa nos por wòrdu renobá i yega na e salbashon eterno, Señor. Señor, awe nos kier bisa bo, nos mester mas di bo. Nos mester mas di bo, Señor. Yo quiero mas de ti. Y habitar en tu presencia. Menguar para que crezcas tú y cada día seré más como tú. Yo Alza boso, quiero más. Yo quiero habitar en tu presencia. Habitar en tu presencia. Menguar para que crezcas tú y cada día seré mas como tú. Quebranta mi corazón, quebranta mi vida, te entrego mi voluntad a ti. Todo lo que soy, Señor, todo cuanto tengo es tuyo. Yo quiero menguar para que crezcas tú. Dice Señor, yo quiero más de ti. Habitar en tu presencia. Menguar para que crezcas tú. Y cada día seré más como tú. Yo quiero menguar. Yo quiero más de ti, Señor, ven llena mi vida y habitar en tu presencia. Menguar para que crezcas tú y cada día seré más como tú. Quebrántame, quebranta mi corazón, quebranta mi vida, te entrego mi voluntad a ti. Todo lo que soy, Señor, Yo quiero menguar para que crezcas tú. Quebrántame, Señor. Quebranta mi corazón. No más mi Quebranta voluntad, mi Señor. vida. Pero tu voluntad Te en mi entrego vida, mi Señor. voluntad Por medio de tu Espíritu, a Señor. ti. Tú me fortaleces, Todo Señor. lo que soy, Señor. Todo lo que soy, Todo Señor, lo que pertenece a ti, tengo es Señor. tuyo. Yo quiero menguar para que crezcas tú. Yo quiero menguar para que crezcas tú. Oh, yo quiero menguar para que crezcas tú. Sí, Señor. Aleluya. E unshon di Señor ta den kas aki. E unshon di Señor ta den e kas aki. Aleluya. Unshon ku ta kibra. Ku tur patronchi bieu. Ku tur loke nos mes kier. Danki Señor. Danki Señor pa e unshon aki ku ta kibra yugo. Nos no por nada riba nos mes, Señor. P'esei nos ta entregá Bo nos boluntat, Señor. Aleluya. Hay una unción aquí cayendo sobre mí, llenándome, saciando mi sed. Hay una unción aquí cayendo sobre mí, llenándome, saciando mi sed. Mi espíritu y mi alma se están llenando con el poder de tu Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma se están llenando con el poder de tu Espíritu Santo. Mi vida nunca mas será igual. Ban kana den su unshon. Unshon aki cayendo sobre mi, llenándome, saciando mi sed. Hay una unción aquí cayendo sobre mí, llenándome, saciando mi sed. Mi espíritu y mi alma se están llenando con el poder de tu Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu, espíritu y mi alma se está llenando con el poder de tu Espíritu Santo. Mi vida nunca mas será igual. Mi espíritu se está llenando, Señor. Estás transformando, Señor. Estás cambiando, Padre. Hay una unción aquí cayendo sobre mí, llenándome, saciando mi sed. Kanta mi ruman. Mi espíritu y mi alma Con el poder de tu Espíritu Santo. Oh, mi vida. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu Espíritu y mi alma se están llenando con el poder de tu Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Hay una unción. Aquí cayendo Yes, Lord. sobre mí, llenándome, Thank you, Jesus. Saciando mi sed. There is an anointing in this Hay place. Una unción Falling over me. Aquí cayendo sobre mí, llenándome, saciando mi sed. Mi espíritu y mi alma se están llenando con el poder de tu Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma se están llenando con el poder de tu Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Our lives will never be the same again. Vida nunca más será igual. Our lives will never be the same again without the help of the Holy Ghost. Today is the day of Pentecost. Awe ta dia di Pentekostes i nos bida nunka mas lo ta meskos sin Spiritu Santu. We need Him. Nos mester di dje. This morning is the perfect opportunity. Awe mainta ta e oportunidat perfekto. Concentrate on that for a minute. Konsentrá riba esei pa un ratu. Sometimes we get too busy Tin bia nos ta bira muchu okupá. And our oil kind of diminishes a little bit. I nos azeta ta baha un poko. And it gets old in the sense of we live by the old victories I e ta bira bieu den sentido ku nos ta biba pa medio di viktorianan bieu. Where God constantly has fresh oil for us. Siendo ku Dios konstantemente tin un azeta fresku pa nos. This morning Awe mainta. Is your opportunity. Ta bo oportunidat. Allow Him to anoint you afresh. Pa permití pa ungi bo di nobo. He wants to Fresku. Use you in the new, E ke usa bo den lo nobo. Not in the old. No den kosnan The bieu. old is past and it was good. Glory to God for that. Bieu a pasa i tabata bon. Gloria na Dios p'esei. But there is a new for you every day. Pero tin algu nobo pa bo tur dia. And it will depend on you, your faith, I e lo dependé di bo i di your bo fe. Surrendering, Bo entrega. Your hunger and your thirst. Bo hamber i bo set. It depends on that. E ta dependé di esei. That today you will walk out of here Ku awe bo lo sali different than djaki. What you came. Diferente ku loke bo a He bin. wants to bless us all the E time. ke bendishoná nos konstantemente. So this morning, P'esei awe mainta. what will you do? Kiko lo bo Go hasi? back the same way you came? Bai bèk meskos ku Or bo a bin? will you open up Òf lo bo habri and bo say, mes? "Lord, I need more. I I want bisa, more. Señor, mi ke mas, mi Here I kier am. mas, ata mi aki. Use me as you please. Usa mi manera bo ta bo ke. Fill me as you please." Yena mi manera bo ke. In the name of Den Jesus. nòmber di Jesus. Without the anointing, Sin unshon, without the Spirit of sin God, Spiritu di Dios, Christianity will be tough. Kristianidat lo ta duru. It will be impossible to live. E lo ta imposibel pa biba. The ministry of the Holy Ghost E ministerio di Spiritu begins by Santu bringing you into the kingdom, ta kuminsá by trese making you a child of God, Pa hasi bo un yu di by Dios. Giving you the right to become a child of Pa duna God, bo derecho pa making bira you yu a di new Dios. creation, Pa hasi bo un kriatura nobo. Regenerating you. Regenerando You bo. and I. Abo i ami. Today we can say Awe nos por we are bisa. no longer orphans, Nos no ta mas but we are huérfano, children of pero God. nos ta yunan di Dios. And then he promises I djei e ta the primintí baptism of the Holy Ghost. bautiso di Spiritu. You will be filled. Lo bo wòrdu yená. You will have power Lo bo tin poder. when the Holy Ghost come over you. Ora Spiritu Santu bin And riba it bo. was the promise of the Father. I esei tabata e promesa di e Tata. And what do I need to do to receive that? Kiko mi mester hasi pa mi risibié? Believe, first of all, Kere, that promé there ku is tur a kos. baptism in the Holy Ghost. Ku tin un bautiso di Spiritu Secondly, Santu. Di dos, My heart mi kurason needs to be hungry and thirsty for more. mester tin hamber i set pa He mas. says, if that is your heart, I e ta bisa, si esei ta bo kurason, Jesus promised Hesus ta primintí that rivers of living water ku riunan di awa will bibo flow from within lo flui di and paden come out. i bin afó. And your life at that moment Pero bo bida na e momento ei will go over to something else. lo bai over na algu otro. If you want to understand what, I si bo ke komprondé kiko, you need to study how Peter was before the baptism and after the bo baptism. tin ku komprondé i studia kon Pedro tabata ta promé i despues di e bautiso. You want to be like Peter in the after? Bo kier mes, bo kier ta manera Pedro despues? Then you need the baptism of the Holy Ghost. E ora bo mester di bautiso di Spiritu This Santu. morning, Awe mainta. the whole process of coming to the earth, dying on the cross, resurrected from the dead, he is alive, and then promising the Holy Ghost, the whole thing. Ful e proseso di bin na mundu, muri na krus, lanta di tres dia i bin ku e Spiritu Santu, ful e proseso It comes to this climax ta bin ku e klimaks aki for us to receive the Spirit of God. pa nos risibí e Spiritu di Be Dios. filled by the Spirit of God. Wòrdu yená ku e Spiritu Jesus di was very Dios. specific. Hesus tabata hopi Don't leave the spesífiko. upper room No until bai for di aposento haltu Until te you ora, receive te ora the bo infilling of risibí the Holy Ghost. e yenura di Spiritu Santu. You know why? I bo sa dikon? We will not be able Paso e no lo ta kapas to function like Jesus pa funshoná manera without the Hesus infilling of the Holy Ghost. sin e yenura di Spiritu Santu. So the whole thing Pues ful e kos got to the point where we have the opportunity a yega na e punto kaminda nos We have tin e the oportunidat, access e akseso to be filled with the Holy pa Ghost. wòrdu yená ku Spiritu So Santu. then we can be bold I den esei nos por in ta our franko testification of Him. den testifikashon di That we dje. can be used in signs and wonders and miracles. Ku nos por wòrdu usá den señal, na Because milagernan. God wants this world to be reached for Jesus. Paso Dios ke pa e mundu aki wòrdu alkansá pa And we Hesus. cannot do this in our own strength. Nos no por hasi esaki den nos mesun forsa. You cannot do this with only forgiveness of your sins. Bo no por hasié ku simplemente pordon pa bo pikánan. We need power for this. Nos mester poder pa esaki. We need power for this. Nos mester poder pa esaki. To live in victory Pa biba den viktoria and to testify i pa in victory. testifiká den viktoria. Yes. Yes, sí. Coming to church Bin iglesia without being hungry and thirsty for more. sin tin Is a hamber i set pa sin. mas, ta un piká. It is a sin. E ta un piká. He became poor El a bira pober so we can be rich. pa nos por ta riku. How rich are you this morning? Kon riku abo ta Spiritually alma inta speaking, spiritualmente you pa can be bisando. rich. Bo por ta riku spiritualmente. Yes, in Jesus' name. Den nòmber di Hesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Danki Hesus. Holy Ghost, take over this Spiritu morning. Santu tuma over awe mainta. This is not the work of men. Esaki no ta trabou di hende. Don't let it be the work of No man. lag'é bira trabou di hende. Mark this ministry Marka e ministerio aki with your mark. ku bo marka, ku bo seyo. Fill this place Yena e lugar and aki. touch those I toka esnan who came here for more ku a bin akinan pa mas. and are ready to be used by you. I ta kla pa wòrdu usá dor In di bo. Jesus' mighty name. Den nòmber poderoso di Jesus' mighty Hesus. name. Den nòmber Hallelujah. poderoso di Hesus. Come on, give God a big applause this Aleluya. morning. Amen. Duna Señor un fuerte aplauso. Good morning, everybody. God bless you. Bon dia, tur hende. Dios bendishoná boso rikamente. Let's go to somebody and let's celebrate. Let's celebrate Pentecost this morning. Amen. Ban na It's a un time of persona joy. I selebrá Pentekostes awe mainta, e ta tempu di Come goso. on. Aleluya. I don't know where everybody is at, but there cannot be something better than celebrating Pentecost today. Mi no sa unda tur hende ta awe, pero no tin nada mihó ku por selebrá Pentekostes awe. Hallelujah. Be welcome, be welcome. Sea bon biní, sea bon Those biní. online also be welcome. God bless you. Esnan online tambe, sea bon Glory biní. to Dios God. bendishoná bo, gloria na Dios. Bon dia, bon dia, mi mester e volume, volume. Yes, Jesus. Testing one, two. I want to welcome Brother Joe. Mi ke yama bon bini na ruman Joe. From Nigeria. He is the husband of our sister Edith. Be welcome in our midst. God bless you. Nigeria, e ta e kasá di nos ruman Edith. We are Dios happy to have you bendishoná bo. in Aruba and in the house of God. Nos ta kontentu di tin bo na Aruba i den e kas di Give Dios. him a warm, big applause, please. Dun'é un aplauso kaluroso. Hallelujah. Hallelujah. Nigeria is a very far place. Nigeria ta un lugá hopi leu. Okay? so be welcome. Ke men sea bon bini. Praise the Lord. Gloria na Dios. Are we okay this morning? Nos ta okay awe mainta? Okay, I see we have a word of God. Let's Mi ta wak listen nos to tin the un word. palabra di Dios. Ban skucha e palabra. Itaraba sokorobo shanda. Mm. Yalalaba kianda lalaba sokololobo si. Raba rara siki ololobo sai. Orialalaba kanda bakorobo siki yalalama kanda. Rondororobo siki yalalama kanda baki yalalaba kaya. Yatalalaba korianda lalaba siki yalalaba sai. O raboni sikolobo sai. Itararabakanda basiki ololobokaya. Orialalabakanda basiki alalamakaya. Raboni sikololobosaya. Itialalabakori andalalabakaya. Itararabasanda lalabakorobosi. Itararabakanda basokololobokanda. Orianta lalabasiki alalabasaya. Oitalalabakanda. Orianta lalabakorianda lalabasaya. Utararabasi. Alabakanda. Itararabasai. Thus said the Spirit of the Lord this morning. Asina e Spiritu di Dios ta bisa awe mainta. Come. Bini. Come. Bini. Come to the fountain. Bini na e um, fuente. And drink. I bebe. From that cup. Di e kopa. That never shall run dry. Ku nunka lo seka. Behold. Ata. I've lived the Holy Ghost with you. Mi a laga e Spiritu di Dios ku boso. To comfort you. Pa komfortá boso. To guide you. Pa guia boso. To teach you. Pa enseñá boso. I say to you today. Mi ta bisa boso awe mainta. This day. E dia aki. Grieve not the Holy Spirit. No hasi e Spiritu Santu tristu. Lord is saying this morning. Señor ta bisa awe mainta. When you come into my presence. Ora ku bo bini den mi presensia. Come. Bini. With a heart. Ku un kurason. That is grateful. Ku ta di gratitut. Heart of thanksgiving. Un kurason di dunamentu I say, danki, duna come into danki. my courts. Mi ta bisa bini den mi plenchinan. With praise. Ku alabansa. Praise. Ku alabansa. And thanksgiving in your heart. I gratitut den bo kurason. Lo and behold. Mira, ata. You are my people. Bosonan ta mi pueblo. I am your God. Mi ta boso Dios. What I say to you, Loke mi a bisa bo. Children Yunan of God, di Dios. Where is your faith? Unda bosonan fe ta? Why you so troubled? Dikon bosnan ta asina manera ku problema? Cast your every care. Tira tur bo karganan. Upon me. Riba mi. O children. O yunan. Is there anything. Go ahead. Too hard. Tin kalke kos ku ta For me muchu to do duru for pa you? ami hasi pa boso? Is your problem bigger than God? Bo problema e ta mas grandi ku bo Dios? Today I ask you. Awe mi ta puntra boso. How big is your God? Kon grandi bo Dios ta? How big is your faith? Kon grandi bo fe ta? If only you have faith. Si solamente bo por tin fe. As a grain of mustard seed. Asina chikitu manera un simia di You can mòster. say to those mountains. Bo por bisa bo montaña. Be removed. Sea moví. And be cast into the sea. I wòrdu tirá den laman. Lord is saying this morning. Señor ta bisa awe meinta. I am. Ami ta. Your father. Bo tata. I am the great I am. Mi ta e gran mi ta. Besides me. I bandi mi. There is no other. No tin ningun otro. I've given you. Mi a duna bo. The Holy Ghost. E Spiritu di Dios. That would lead you and direct you. E lo guia bo, In dirigi bo. all truth. Den tur bèrdat. All you need to do, children. Tur loke bo stan tin ku hasi, mi yunan. Is to walk in obedience, be a light. Kana den obedensia, ta un lus. I am. Manera ami ta. The light of this world. E lus di e mundu aki. And you are. I abo lo ta. The light. E lus. Of this nation. Di e nashon akinanan. I say to you people. Mi ta bisa boso pueblo. Of this church. Di e iglesia akinanan. I've chosen you for this hour. Mi a kis bosnan pa un ora manera esaki. You didn't choose me. Bo no a eskohe mi. But the Lord is saying today. Pero Señor ta bisa bo awe. I've seen your cry. Mi a wak bo llantonan, bo yoramentu. And I say to you today. I mi ta bisa bo awe. The Lord thy God. Señor bo Dios. Has removed your reproach. A kita tur bo reprochenan. But I say to you. Loke mi ta bisa bo. Don't go back to the old things no more. No bai bèk den e kosnan bieu mas. Today. Awe. Is a new day. Ta un dia nobo. Arise. Lanta riba. Arise. Lanta riba. Because there is a sound. There is a sound. Again I say to you, there is a sound of abundance of rain. Tin un zonido i tin un zonido i un bia mas mi ta bisa bo tin un zonido I di un beseech you yobida grandi. to rise up. Mi ta urgi boso pa lanta riba. Rise up. Lanta riba. Rise up. Lanta ariba. But you must watch. Pero bo mester. And discern. Bo mester keda vigilante i bo mester Discern. diserní. And pray. I ora. The Lord thy God. Señor bo Dios. Is going with you. Ta bai ku bo. The foundation is all laid out. E fundeshi ya ta butá kaba. All we need to do is. Tur loke nos tin ku hasi ta. Walk. Walk. Kana, kana, kana. In his promise. Den su promesa. Because his promises. Paso su promesanan. They are true. Nan ta real. God is not a man. Dios no ta un hòmber. That he should lie. Ke tin ku gaña. His word. Su palabra. Is yes. Ta sí. And amen. I amèn. But you as a people. I bos ta manera un pueblo. Have to have faith. Tin ku tin fe. In God. Den Dios. In God. Den Dios. Trust. Konfiansa. And believe. Konfia i kere. Because the Lord thy God. Paso Señor bo Dios. Is with you. Ta ku bo. And he's going with you. I e ta bai ku bo. He's walking with you. E ta kana ku bo. Just obey. Djis obedesé. Rest. Deskansá. And be not afraid. I no tene miedu. You are more than a conqueror. Bo ta mas ku vensedor. And victory belongs to you. I e viktoria ta di bo. Because you are my people. Pasobra bo ta mi pueblo. And behold, I ata. I am. Ami ta. Your God. Bo Dios. Rest. Deskansá. Rest. Deskansá. In Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. Thank you, Lord. Thank you for Danki, your word. Señor. Come on, let's Danki give God pa a big palabra. applause Ban this duna Señor un morning. aplauso grandi hoy mainta. Amen. Aleluya. Amen. Amen. You say amen to his word. Nos ta bisa amen na su palabra. If you're new to this, this is 1 Corinthians 12. Si eigenlijk esaki ta algu nobo pa bo, esaki ta 1 Korintionan 12. The Bible speaks of this, the gifts of the Spirit. Beibel ta papia di e donnan di e Spiritu Santu. So what you just heard is the, the speaking in tongues Loke and the bo a kaba di tende translation of it. ta e papiamentu den e lenga i e tradukshon di dje tambe. God has an opening to speak to his church whenever he wants. Dios tin un apertura ku e por papia ku su iglesia ki ora ku e ke. Through the gifts of the Holy Dor Ghost. di e donnan di e Spiritu So Santu. we Amen. thank God for his word. Dus nos ta Amen. duna Dios danki pa su Glory palabra to awe God. mainta. Gloria na Dios. Again, be welcome. Un biaha mas sea bon biní. Si usted solamente entiende el español, tenemos aparatos de traducción. Si bo ta papia, Y si tiene que simplemente levantar su mano para nosotros saber si necesita traducción. Todo el mundo, porque vamos a predicar en inglés y papiamento. ¿Ok? Bueno, gloria a Dios. Bueno. All right, I do have some announcements. Ok, mi tin un par di anunsionan. Um, yesterday there was a Grand Prix um, presentation. Ayera nos tabata tin un presentashon di loke ta bai bini ku ta e Grand Prix. And the event itself will be July the 6th. I e evento mes lo ta yüli seis. Which is from the four, uh, from the from 4 p.m. to 7 p.m. Ku ta di kuater pa seis or dja It's gonna tardi. happen right out here. E lo pasa nèt aki tras nan. And the idea is to um, for fathers to join their children, and we will have, I don't want to call it competition, but to us it's more for the fathers to connect to the children and vice versa. Skucha bon, esaki ta algu pa e tata i e yunan konektá, pa e tata i e yunan, mi no ke yama esaki un kompetensia, pero ku nan lo por bini i pasa bon riba un wega ku nos ta bai tin di Grand Prix pa tata ku yu por hasi esaki huntu. These cars are wooden cars. E outonan aki ta manera un outo chikitu And they traha need di to be palu. prepared for the Grand Prix. Anto nan ta wòrdu prepará pa e Grand Prix. So that whole process Henter e proseso is an excuse for fathers to unite with the children and vice versa. ta un excusa pa e tatanan uni ku nan yunan i bin hasi wega, etc. Amen. So we have some uh, pictures to show you of our last Grand Prix way, way back then. Nos tin un par di potrètnan ku nos por mustra boso di e último Grand Prix ku nos a hasi basta tempu pasá. Of course, those pictures are like 10 years old. Klaro, e potrèt ei ta manera di dies aña pasá. Señor aki tambe keda mesco. All right, that's the Grand Prix. Esaki ta Grand Prix di Those basta are the aña atras. cars. Esaki ta e outonan. They are wooden cars. Nan ta outonan manera di Painted, palu prepared, traha. even Bo ta weight. pint'é, bo ta prepar'é, They bo need to ta have a pone su specific peso. weight. E tin un peso spesífiko ku e mester pa bo bai. Based on that weight, it will slide down, and, and if it's faster than the others, you win. Basá riba e peso, e, e, e bon peso, no? Pasobra e ta muchu pisá tampoko. Ante ora e ta bai i asina ei bo por tin e ganador di esaki. Okay? So we are very excited to be able to do this again. Nos ta ègt um, hopi animá pa bin hasi esaki un bia mas atrobe. So the word is to participate. Dus e palabra ta pa a, pa bo bai partisipá. And you need to prepare the car from now. You cannot prepare it in one day. Bo, bo, bo tin ku kuminsá prepará bo outo djawor aki, pint'é, fèrf'é, spuit'é, ki bo ke hasi kuné bo mes sa. I've seen fathers get more excited than the children. Ma wak e tatanan bira mas animá ku e yunan mes. I've seen fathers go to the carpenter shop and build a car. Ma wak tatanan bai traha nan mes un outo, bo mes sa. Anyway, so let's make use of this opportunity, especially we are approaching or nearing Father's Day. Ban hasi un uso di e oportunidat aki ku nos tin. Bo mes sa, nos ta yegando di tata tambe un bes. Dus ban Alright. hasi esaki. Mamanan òf yunan ku e mama so ta eki yu, mamanan tambe mag di bin tambe, nos tambe ta kore outo bon, no? I know, I, I still remember Sister Diana, Mi ta kòrda ruman Diana, Diana Ramos. Diana I Ramos. think it was her. Mi ta kere ku ta ta e. Or it was Rafaela. Who Of was- e tabata No, no, it was Rafaela. Dia- Diana Ramos. Mi ta kere ta Diana mes, sí. Anyway, she built a car. El a konstruí su outo. And I don't know for which daughter. I Mi no know. sa pa kua dje yu muhénan. Anyway, it, it, Pink. it was pink. E tabata The ros. car was pink. E outo tabata ros. And it had an umbrella in the back. Anto e tatin manera un parasol patras asina aki. So there, there went all the friction. anyway, it was built. E tabata konstruí And si. they were able to participate. I nan por a partisipá. Amen? Amen. Anyway, this is Good stuff for family. Esaki ta hopi leuk pa famia. Let's participate. Ban partisipá ku e If you muchanan. need more information, you Si can bo approach mester mas Sister Diana informashon, Flanders. She's bo por right in the back there. Alkansá Diana, bo por planta. Pick something and wave for Jesus. Ruman Diana Flanders einan kue algu, ya, you go. wave pa Hesus. Anyway, Esei ta nos ruman Diana. Bo Praise por God. bo All por right. get in touch kuné. Give her a big applause. She's doing a Dun'é un tremendous bon work aplauso grandi pasobra e ta hasi un trabou tremendo. for children and uh, the youth, and then she's all over the place helping out. Ke muchanan, ke hubentut i tur kaminda yudando nos ku nan. All right. Amen? Okay, um, I'm very pleased to announce that our new believers class and also Matrimonio de Excelencia is going to start a new cycle. Mi ta kontentu pa anunsiá ku nos klasnan di kreyentenan nobo i matrimonio den ekselensia ta bai kuminsá. Okay? So you need to register as soon as possible. Dus bo tin ku registrá mas pronto posibel. So for the new believers class, Dus pa e klasnan di kreyentenan it will be nobo, on Tuesdays in the morning or in the evening. e lo ta tur djamars, meinta òf atardi. Okay, some people work at night, so you can only come in the morning. So we have that, you know, prepared for you, that Si bo opportunity ta for traha you. anochi, nos tin oportunidat tambe pa bo por bin meinta spesialmente prepará pa bo. Okay, so you can register with Brother Joel and Sister Sandra. Bo por registrá ku Ruman Joel òf Ruman Sandra. As soon everybody registers, we will start. Asina ku tur hende registrá, nos ta kuminsá. Then Matrimonio de Excelencia, I Matrimonio den Ekselensia, um, you can register directly with me, bo por registrá direktamente ku ami. and it will be Tuesdays in the evening. I e lo ta djamars atardi. Okay, register as soon as possible. Registrá mas pronto posibel. Okay, I do have Matrimonio de Excelencia separately for certain people, but that's I will contact them directly. Mi tin Matrimonio den Ekselensia prepará pa sierto hendenan apart tambe, pero mi lo mi lo komuniká ku nan Want you direktamente. to know that this curriculum is even international. Mi ke bisa bo ku e curriculum Yeah. aki ta asta internashonal. Some people ask for it and I need to do it online. Tin hendenan ta pidi mi i mi tin ku hasié online ku nan. This is a curriculum that God gave us. Esaki ta un curriculum ku Dios a duna nos. It is our testimony E ta nos testimonio combined with the word of God. kombiná ku e Palabra di Dios. And it is it is it had to, it has proven itself to be very effective. I el a prueba su mes di ta Prepare efectivo people for marriage. pa bo prepará e hendenan pa matrimonio. Also, if your marriage is in trouble, Tambe si bo ta kasá kaba, pero bo matrimonio tin ups and your downs, marriage is going through rough waters, e ta pasando dor di awanan brutu, this curriculum is is very important for you. e ta pasando dor di awanan di noordkant, e curriculum aki ta pa bo tambe. No, North Kant Curriculum ta aki ta pa bo tambe. North Sea waves. I'm talking about big waves. Mi ta papiando di olanan masha grandi mes. Anyway, so register as soon as you can. Dus registrá tan pronto ku bo por. Comedor will only have snacks today, if I'm not mistaken. Comedor lo tin snacks so awe. I didn't get any smell, so I Mi no don't- haya yun holo ke men It's open in the back? e ta abrí Okay. ku So they snacks. will only have snacks today. Nos tin snacks so, bo mesa Okay, and of pastechi, course the kroket, regular drinks and things. i e koi bebenan, etc. Amen? Amen? So we are now ready to give unto the Lord. Dus nos ta awor aki kla pa And duna right na after Señor. that, we will go into the Word of I God. despues di esaki nos ta drenta den e Palabra di Praise Dios. God. Gloria na Dios. Let's pray. Ban Father, ora. we thank you for this time of giving. Tata, nos ta gradisí bo pa e tempu aki di duna. We thank you for your faithfulness Nos ta gradisí bo pa bo in fieldat providing for us. den proveé pa nos. And Lord, you are very specific in your word. Señor, bo ta hopi spesífiko How den to bo palabra give. kon pa duna, What to give, kiko pa duna, when to give. ki ora pa duna. So we give according to your word. Dus nos ta duna konforme bo palabra. Bless our heart as we give Bendishoná nos and kurason bless segun ku nos ta duna what we give. i bendishoná loke nos ta And duna. Lord, we thank you for your I promise Señor, nos ta gradisí bo pa bo promesa to give us a measure pa duna nos di tal greater midí than what we mas sow. grandi di loke nos ta In sembra. Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso di Let Hesus. no home be in lack. Ku ningun kas no Let tin this falta, church not be in lack. e iglesia aki lo no But tin falta, provide your pero abundance, Lord, proveé den bo in abundansia, every need. den tur In nesesidat, Jesus' mighty den e name. nòmber poderoso di As your Hesus. people give, bless them, Lord. Segun ku bo pueblo ta And duna let the bendishoná joy of the nan. Lord be their strength. I laga e goso di Señor ta nan Jesus' name. fortalesa den e nòmber di Amen and Hesus. amen. Amèn i You can amèn. come and give unto the Bini Lord. i duna na Señor. That applause, if it is for Jesus, it can be better. E aplouso ei, si ta pa Hesus, e por ta mihó. Hallelujah. Praise God. Aleluya. Gloria na Dios. Today is a very special day. Ta un dia hopi spesial. So I'm going to invite you to stand with me as we read the Word of God. Dus mi ta pidi bo djis lanta para ku nos mientras nos ta lesa e palabra di Dios. And not just today, but we are starting a series on the anointing. I no djis awe, pero nos tin un serie riba e unshon di Dios. Okay, this is important. Esaki ta So in importante. the coming weeks, as the Lord leads, we will be talking about the Den simannan anointing. ki pa bini, segun ku Dios ta guia, nos ta bai ta papiando di e unshon di So Dios. today we will be talking about the anointing on Jesus. Awe nos ta bai papia di e unshon ku ta, Jesus ta karga riba dje. That same anointing that was on Jesus Anto e mesun unshon ei ku tabata riba Jesus has been activated for us. ta a wòrdu aktivá pa nos. So whenever you hear on the anointing, Dus ora ku bo ta skucha di e unshon, you need to know that you can have that anointing. bo mester sa ku bo tambe por tin e unshon. You have that anointing. Bo tin e unshon einan. Amen? Are you Amen. here? Bo ta aki? Glory to God. Gloria na Dios. So we're going to read out of Psalms 92 verse 10. Dus nos ta bai lesa di Salmo 92 versíkulo 10. This is King, G- uh, King David. Esaki ta Rei David. And I, I like this verse very much. I mi ta gusta e versíkulo aki masha hopi mes. It says there, But you have made me as strong as a wild ox. You have anointed me with the finest oil. Mi Ma abo a halsa mi, halsa mi kachu manera kachu di buey di mondi. Mi a wòrdu ungí ku zeta fresku. Amen. Do you see that? Amen. Bo ta wak esaki? So David was aware that his strength was not his human strength, it was he was strong as a wild ox. David tabata sa ku su forsa no ta bin gewoon manera forsa di hende humano, pero e tabata tin un forsa di manera di e kachu di buey. And then he explains the source of it. Anto e ora el a splika di unda ta bini. He says it is because of the anointing. El a bisa e ta pa motibu di e unshon. E And zeta every day fresco. again, this anointing is fresh over my life. I tur dia di nobo esaki ta fresco, e unshon aki ta fresco riba mi bida. Then we read Luke 4, I nos ta lesa Lucas 4, verses 14 down to 19. di 14 pa 19. And again, everything I'm talking about here today has to do with Pentecost. I atrobe, tur loke mi ta papia di dje awe akinan tin ke ber ku Pentecostes. Amen. Amen. Then Jesus returned to Galilee filled with the Holy Spirit's power. Reports about him spread quickly through the whole region. Hesus a bolbe na Galilea den e poder di Spiritu Santu, i su fama a plama den henter e distrikto eibanda. He taught regularly in their synagogues and was praised by everyone. I e a kuminsá siña e hendenan den nan snoanan, i tur hende tabata elogi'é. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on the Sabbath and stood up to read the scriptures. I e a bin Nazaret, kaminda el a lanta komo mucha. I manera tabata su kustumber, el a bai den snoa riba dia di Sabat i a lanta para lesa. The scroll of Isaiah, the prophet, was handed over to him. He unrolled the scroll and found the place where this was written. I nan a dun'é e buki di profeta Isaías, i e a habri e buki i a haña e lugá kaminda tabata pará skibí. Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to proclaim that captives will be released, that the blind will see, the oppressed will be set free. Amen. Aleluya. E Spiritu di Señor ta riba mi, pasobra El a ungi mi pa prediká evangelio na e pobernan. El a manda mi pa proklamá libertat na e presonan i restaurashon di bista na e siegunan, pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí. And that time of the Lord's favor has come, and that the time of the Lord's favor has come. Pa proklamá e aña agradabel di Señor. Father, we thank you for your word. Tata, nos ta gradisí bo pa bo palabra. Bless the beginning of this series. Bendishoná e komienso di e serie aki. Bless your people. Bendishoná bo pueblo. Let their heart be I prepared to laga nan receive kurason wòrdu prepará, Señor. Your word Pa risibí bo and palabra obedience to your word. i obedensia na bo palabra. Let all of us go home Laga different nos than what tur we bai came. kas diferente di ku nos a bini In awe. Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso di Hesus. Amen and amen. Amèn i amèn. Glory to God. Gloria na Dios. May be seated. Boso por tuma asiento. Now, in the Old Testament times, Awor den e tempunan di Tèstamènt Bieu, let's call it the regular believer, ban yam'é den tempu di e kreyente regular. They had no anointing on them or in them. Nan no tabata tin e unshon riba nan òf den nan. The presence of God E presensia di Dios was kept shut up in the Holy of Holies in the temple. el a wòrdu será den e lugá santísimo den e tèmpel. The only ones God would anoint E únikonan ku Dios lo a ungi were prophets, tabata profetanan, priests, tabata saserdotenan and kings. i Reinan. reinan. The Spirit of God would come upon these three types of individuals. E Spiritu di Dios lo a baha riba e tres individuonan aki. And he would enable them to stand in these offices. I kapasitá nan pa nan por a para den e ofishinan aki. I'm going to ask everybody to take a seat, please. Mi ta pidi tur hende pa. Don't disturb me. Don't disturb nobody. Por fabor, sinta. No. Today is a very important day. Today, you, your Nos life can be troba changed mi, forever. No stroba niun hende. Awe ta un dia importante. Bo bida por kambia pa semper. Let's sit down and listen. Ban sinta i skucha. In Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. So I said, I'm, I'm saying it again. Prophets, priests, and kings, Mi ta these bisa were the atrobe. three types of individuals that had the anointing. Profeta, saserdotenan i reinan tabata esnan ku ta risibí e unshon aki. God would anoint them so they can function under the unction. Dios tabata ungi nan pa asina nan por fungi bou di e That they unshon. could represent Him here on earth Ku nan por a represent'é aki na tera. in a supernatural Den un way. forma sobrenatural. Amen? Amèn? Now, King David had all these anointings. Awor rei David tabata tin tur e unshonnan aki. He was king, E tabata rei, he was priest, e tabata saserdote, and he was a prophet. i e tabata un profeta. And then in verse 10, we just read Anto den it. versíkulo 10 nos a les'é, You have strengthened me e ta bisa, Bo a duna mi e forsa, with the strength of a wild ox, ku e forsa manera e buey, e and kachu you di have buey. anointed me I bo a ungi mi with fresh oil ku zeta fresku. or with the finest oil. Òf ku e zeta He mas was fini. aware of this thing. E tabata sa, e tabata, He e knew tabata sa dje kos aki. E where his tabata sa. human capability ends and where God starts. Unda su kapasidat humano tabata kaba i unda esun di Dios den dje tabata kuminsá. Knew that that oil E tabata sa ku e zeta aki was spiritual. Tabata spiritual and it was a type of the Holy Spirit. E tabata spiritual i e tabata un tipifikashon di e Spiritu Santu. So when the Holy Ghost comes over you, Dus ora e Spiritu and Santu when he baha riba bo, fills you up, when he baptizes you, anto ora e yena bo i you will boutisá get bo, the strength of a wild lo ox. bo haya e forsa di e kachunan di buey. And if you live right, I si bo biba korekto, If you are a worshiper in spirit and in truth, Si bo ta un adorador den spiritu i bèrdat, that oil will be always fine. That oil will be Zeta ei always semper fresh lo ta over your bon i life. semper Amen. lo ta fresku ariba bo bida. Anybody Amèn? here ready for oil? Tin hende aki den ku ta kla pa e zeta? Aleluya. I'm here to tell you Mi ta akinan pa bisa bo that God is still anointing prophets, priests, and kings today. ku ainda Dios ta ungi profetanan, saserdotenan i reinan awe. When we talk about prophets, Ora nos ta papia di profetanan, we're talking about any ministry that speaks for God. nos ta papia di kalke ministerio ku ta para i papia pa Dios. If you speak the word of God, you Si bo are ta papia in the palabra di prophetic. Dios, bo ta den e profétiko. And God still anoints those that walk I ainda prophetically. Dios ta ungi esnan ku ta Anybody kana here? profétikamente. Tin hende aki den? He anoints us to preach. E ta ungi nos pa prediká. He anoints us to teach. E ta ungi nos pa enseñá. He anoints us to even sing. E ta ungi nos asta pa kanta. And especially testify. I spesialmente pa testifiká. When you testify, Ora ku bo ta and you are testifiká, aware of His presence in your life, bo ta na altura di su presensia den He bo will bida. use you to change lives. E lo usa bo pa He will kambia use you to bidanan. bring people to Christ. E lo usa bo pa bo trese hendenan na That's an Cristo. awesome thing. Anto esei ta algo asombroso. Now he still anoints priests. Awor ainda e ta ungi saserdotenan. What is the function of a priest? Kiko ta e funshon di un saserdote? They represent people into the presence of God. Nan ta representá hendenan den e presensia di Dios. They were the only ones that were able to go and represent people in the Holy of Holies. Nan ta e únikonan ku tabata bai i representá hende den e lugá santísimo. In other words, they were intercessors. Den otro palabra, nan tabata intersesornan. God still anoints intercessors. Hallelujah. Ainda Dios ta ungi intersesornan. Are there any Aleluya. intercessors in the house today? Intersesornan den e kas aki awe. God still anoints priests. Ainda Dios ta ungi saserdote. You don't go in his presence just for you. Bo no ta djis drenta su presensia djis pa But you go abo. especially Bo ta bai to stand in the spesialmente gap for more than you. pa para den e kibra Hallelujah. pa mas ku djis bo mes. Haleluya. About kings. Reinan. I want you to know that all of us are kings. Mi ke pa bo sa ku nos tur ta reinan. Queens and kings. Nos tur ta reina Do you i believe reinan. that? Bo ta kere esaki? Do you understand what I'm saying? Bo ta komprondé ki mi ta bisa bo? And he is still anointing I us. ainda ta ungi nos. Romans 5:17. Romanonan 5:17. Let me just show you something. Laga mi mustra bo algu. In there it says that if you are in Christ, Ei den e ta bisa ku si bo ta den Kristu, you will reign in this life. You lo see bo that? reina den e bida aki. When this word is used, it is used for kings and queens. Ora e palabra aki ta wòrdu usá, e ta wòrdu usá pa rei i reinanan. So if I'm in Christ Dus si ami ta den Kristu, and I receive the abundance of grace i mi ta risibí e abundansia di and su the gift grasia of righteousness, i e don di hustisia, then I will reign in this life lo mi reina den e through bida Jesus aki Christ. dor di esun Jesucristo. Haleluya. That applause had no batteries. E aplauso di bo ei no tin These bateria. things are treasures. These things are important. E kosnan aki nan ta tesoronan E ta kosnan hopi aki ta importante. tesoronan importante. Nothing is more important than possessing these things. Nada ta mas importante ku poseé e kosnan aki. Dus, pa bo tin nan. In the first letter of Peter chapter 2, we, we Den read promé there karta that di in Pedro, Christ kapítulo 2, nos ta lesa einan ku den we Cristo are royal priesthood. nos ta saserdotenan real. So it confirms Royal. that we are kings and queens. Dus e ta konfirmá einan ku nos ta rei i reinanan. Are you here? Bo t'ei? So we are holy priesthood Dus nos ta e saserdosio santu and we are also royal priesthood. i tambe nos ta e saserdosio royal. So what was only on certain people Dus loke tabata solamente riba sierto and certain hendenan times of the year i sierto tempu di aña has become now 24/7 for those who are in Christ. a bira bintikuatro shete awor aki pa esnan ku ta den Kristu. In the Old Testament, Den e Testament Bieu, we read the following of the anointing. nos ta lesa lo siguiente di e unshon. Zechariah 4, verse 6. Zacarías 4, versíkulo 6. Zerubbabel had to do something for the Lord. Zerubabel mester a hasi algu pa Señor. He had an assignment on behalf of the Lord. E tabata tin un tarea pa Señor. And the Lord told him, I Señor a bis'é, You cannot do this by human might. Bo no por hasi esaki dor di poder humano. You cannot do this by the power of an army. Bo no por hasi esaki dor di e poder No. di un ehérsito. No. The victories that you will see in front of you will come by my spirit. E viktoria ku lo bo wak dilanti bo lo bini dor di mi spiritu. It's not by might. E no ta pa medio di poder. It's not by power. E no ta pa medio di But it is forsa, by the Spirit pero of ta pa God. medio di Spiritu di Dios. You Amen. have that as well in Abo Christ. tambe tin esaki den Cristo. Amen. Isaiah 10, verse Isaías 27. 10, versíkulo 27. It says there Ta bisa einan that the yoke, ku e yugo, the burden, e karga, the bondage e, e maramentunan, e will karganan, be broken tur lo wòrdu kibrá by the anointing. dor di e unshon, e Can, can you ataduranan. imagine this thing? Bo por komprondé esaki? Yes. It says there, E ta bisa einan. I don't have to remain a slave to sin anymore. Mi no mester permanesé di ta un esklabo pa ami por keda peka mas. As a matter of fact, in Christ, Eigenlijk den Cristo, I'm no longer a slave to sin. mi no ta mas un pekador. That mi no yoke ta has mas un been esklabo. broken by the anointing. Mi no ta mas un esklabo di piká, pasobra e unshon ei. El a wòrdu kibrá, e yugo ei a wòrdu kibrá Sickness dor is e unshon broken di by the Dios. anointing. Enfermedat a wòrdu kibrá dor The e unshon yoke di of Dios. not having mental peace has been broken, can be broken by the E anointing. yugo di no tin pas mental tambe por wòrdu kibrá dor di unshon. Danki Señor. Everything the devil tries to put on us Tur kos ku e enemigo ta purba di pone riba nos, will be broken by the anointing in Jesus' lo name. wòrdu kibrá dor di unshon den e nòmber di Hesus. Haleluya. Danki So Señor. we see all these references from the Old Testament, Nos ta wak tur e referensianan aki di e Tèstamènt Bieu. and there are many more. I tin hopi mas. Now we enter the New Testament. Awor nos ta drenta e testimo, e, e Jesus comes Tèstamènt into the Nobo. picture now. Awor Hesus ta drenta den e storia. And we see the same I anointing nos ta wak e mesun unshon working in and through him. obrando den i dor di dje. We see the anointing at work through his ministry. Nos ta wak e unshon obrando dor di su ministerio. And I'm here to tell you that Jesus was sent not only to save us, I mi ta bis akinan pa bisa bo ku Hesus a wòrdu mandá no solamente pa salba nos, but he came also to establish pero el a bin tambe pa establesé nos. that this anointing can function also in our lives Ku e unshon aki and por in our fungi, ministry in Jesus' name. e por fungi tambe den nos bida i den nos ministerionan den e nòmber di Look at Hesus. Jesus in Acts 10:38. Wak Hesus den Hechosnan dies 38. You know that God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. Then Jesus went around doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. Do you see that? Bos, boso sa di Hesus di Nazaret, kon Dios a ungié ku Spiritu Santu i ku poder, i kon e a bai rònt hasiendo bon i kurando tur ku tabata bou di poder di diabel, pasobra Dios tabata kuné. So this can be an example of my ministry. Entonces, esaki tambe por ta un ehèmpel den mi ministerio. He saved me by the anointing. El a salba mi dor di mi He set unshon. me free by the anointing. El a hasi mi liber dor di unshon. He healed me by the anointing. El a sana mi dor di unshon. And he is still taking me through a I process. ketu bai e ta pasa mi You dor di un and I, we proseso. are still in a personal faith journey with him. Abo i ami ta den un jornada personal kuné. Then he Di says, fe. While I'm doing a good work in you, Anto e ta bisa, segun ku mi ta hasiendo e bon obra den bo atrabes di I'm bo, gonna use you to reach others for Christ. mi ta bai usa bo pa abo alkansá otronan pa Cristo. Not by your might or power, No dor di bo forsa òf dor di bo but by poder, my spirit. pero dor di mi I'm spiritu. gonna use you. Mi ta bai usa The bo. same way I used my, my son. Di e mesun forma Jesus Christ. komo a usa mi yu hòmber Jesucristo. So you and I can go around doing good Dus abo i ami por bai rònt hasiendo bon obranan. and healing all those who are oppressed by the devil. Sana tur esnan ku ta oprimí dor di diabel. Are you here? Dor di bou di poder di diabel. Bo t'ei? When you and I go around, Ora abo i ami bai rònt, there is a clear mark tin un marka kla between you and everybody else. entre abo i tur otro hende. The way you walk, E forma ku The bo ta way you kana, dress. e forma ku bo ta bisti, the way you speak. e forma ku bo ta papia. Nowadays, what you put on your Facebook and Instagram, Awendia, loke bo ta pone riba bo Facebook, what riba you bo share and Instagram, what you like, loke bo ta kompartí, loke bo ta like, you are different. bo ta diferente. You are no longer like the past. Bo no ta mas manera den pasado. By the anointing, Pa medio di e unshon, you're going around doing good, bo ta bai rònt hasi bon. not going around confusing people. Bo n' ta bai ta kana rònt ta Being a bad konfundí example. hende. I ta un mal ehèmpel pa nan. Are you here? Hallo, bo t'ei? And God can use you to heal I Dios por usa bo pa bo sana un hende. those that need healing. Tur esnan ku mester di sanashon por haña Healing sanashon. doesn't have to be physical healing per se. Sanashon no mester ta físiko dirèkt, ya? Sometimes Tin bia people need to hear that Jesus loves them. tin hende mester tende ku Hesus ta stima nan. That can heal. Esei tambe tin bia When por you hear sana. that, that can heal. Esei tin bia tambe por sana. Aruba has a virus called um, a lack of mental health. Aruba tin un vírùs ku ta falta di sanidat Salud mental. Sanidat mental. 12,000, I don't know what cases. Mas di 12,000 kasonan. I walk around with that in my mind every day. Mi ta kana ku e kos den mi mente tur dia. And I pray, Lord, use us. I mi ta ora Dios usa nos. Use our church. Usa nos iglesia. Use the churches. Use, usa Because iglesia. we have what it takes to set them free. Paso nos tin loke ta tuma pa hasi nan liber. You and I, Abo i ami. we have a testimony. Nos tin un testimonio. And we can pray. I nos por ora. And we can lead people I nos por guia hende. to the Prince of Peace Na e Prens di Pas. that gives peace that surpasses all Ku ta duna understanding pas, ku ta surpasá tur entendimentu. by the anointing. Dor di e unshon. Not by your might or strength. No dor di bo But by the poder o dor Spirit di of bo God. forsa, pero dor di e Spiritu Are di you Dios. here? Bo ta aki? We need to become aware. Nos mester sa. I'm no longer a Oh. friend of this world. Nos no ta mas un amigu di I mundu am aki. in this world, but I'm not part of this world Mi ta anymore. den e mundu aki, pero mi I've no ta been parti di mundu. illuminated. Mi a wòrdu iluminá. My joy has become heaven. Mi goso a bira shelu. It's no longer down here on earth. E no ta mas pa ta aki bou na mundu. Are you here? Bo t'ei? And you need to understand that we, all of us, we are on an assignment. I bo mester komprondé ku nos tur ta akinan riba un aksidam. Asignashon, un tarea. Asignashon. Somebody needs you. Un tarea ku Dios a duna Somebody nos. needs to hear your Un testimony. hende mester tende bo testimonio. Somebody needs to hear how you got cured of Un hende mental health issues. mester tende kon bo a wòrdu saná di salú di di They need to hear enfermedat mental. Nan how mester you have tende. been set free of any form of addiction. Nan mester tende kon abo a wòrdu hasi liber di kalke forma di adikshon. They need to hear Nan mester tende esaki. how your marriage came out of the dungeon and now it's glorifying God. Kon bo matrimonio a sali ya di un For di hol. skuridat. Anto awor aki e ta bon, danki na Señor. Amen. Amen. Somebody is waiting on you. Tin un hende wardando riba bo. But what are you doing? Pero kiko abo ta hasiendo? What are you doing? Kiko bo ta hasiendo? What is occupying your mind and what is Kiko ta occupying your time? okupando bo mente i bo tempu? This is Pentecost. Esaki ta Pentecostés. It's not to come and shake up and speak in tongues and then it's over. E no ta pa bin akinan sakudí, dal abou, bira rònt, anto despues sali bai. No. Papia den lenga sali bai. There comes an assignment with it. Tin A un, responsibility. tin un tarea ku Dios ta duna bo kuné, un responsabilidat. We've been given grace. Grasia a wòrdu duná na nos. And David says, Anto David ta bisa, This is not my strength. Esaki no ta den mi This is forsa. the strength of a wild ox. Esaki ta e forsa di kachu di buey. And it's fresh every day. Anto e ta fresku tur dia. Amen. Amen. I'm no longer who I used to be. Mi no ta mas ken mi tabata ta. I can no longer be what I used to be. Mi no por ta mas ken mi tabata ta. I need to be used by God. Mi mester wòrdu usá pa Dios. I need to be his temple. Mi mester wòrdu, mi mester bira I su carry tempel. on the inside the holy of holies. Mi ta karga pa You den are the santu holy di of santunan. holies. Abo ta e santu di santunan. I feel like I'm preaching to 10 people and the rest is just, hey, what's wrong with him today? Mi ta sinti manera mi ta prediká na dies hende, anto e restonan ta wak wowo grandi abrí bisa bo ta ki I falta hope homber I'm ki wrong. awe. Mi I ta hope spe- I'm wrong. Mi ta spera ku mi ta fout. Okay. In Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. Yes. Si. Now, let's talk about the anointing on Jesus. Ban papia di e unshon di Hesus. Luke 4 Lukas 4, si. gives us a very good insight of the anointing on Jesus. Ta duna nos un bon bista di e unshon ariba Hesus. There is a pattern there Tin un patronchi einan that we can follow ku nos por and we sigui can learn from it. i nos por siña di If you dje. understand it and you can see it, Si bo por komprondé i bo por mir'é, it will go with you through every process you go through. e lo bai ku bo dor di tur proseso ku bo pasa dor. Look at Luke 4, verse 1. Wak Lukas 4, versíkulo 1. Says there that Jesus, full of the Spirit, returned from the Jordan River. He was led by the Spirit in the wilderness. Hesus, yen di Spiritu Santu, a bolbe for di Jordan i a wòrdu hibá dor di Spiritu den desierto. Luke connects Lucas verse 1 with what happened in Matthew. ta konektá su versíkulo 1 ku loke a pasa den Mateo. What happened in Matthew? Kiko a pasa den Mateo? Jesus let himself be baptized in water by, the, by, Hesus by a laga John su the mes Baptist. wòrdu batisá den awa pa Juan Bautista. And he came from that. Anto el a Do you bin. remember that Bo ta incident? kòrda e insidente einan den Beibel? That was when the dove came over him Esei ta ora ku e paloma baha riba dje. and the father started to speak. Anto e tata kuminsá papia. This is my beloved Esaki ta son mi yu, in whom I'm well pleased. mi yu stimá ku mi ta And they were able to see the agradá dove, den dje. Anto nan por a a wak symbol of the Holy Ghost. e paloma The ku tata anointing. sim, e si, e tata simbolisá e Spiritu Santu, e E unshon. unshon. Amen. The Father was there, E tata ta the teinan. Son was E there, yu ta teinan. and the Holy Ghost was E there. Spiritu Santu ta teinan. Hallelujah. Hallelujah. So he came from there, Dus el a bin di einan. and the Bible says at that moment he was full of the Spirit. Anto Beibel ta bisa ku na e momento e tata You yená see ku that? Spiritu. And this is where his ministry started. Anto einan su ministerio a kuminsá. So if you're not baptized yet, Dus si bo no ta boutisá look to be ainda, baptized soon. wak pa bo wòrdu boutisá pronto. That marks like the start of your ministry. Paso e ta marka e komienso di bo ministerio. Yes. Si. Amen. Are you Amen. here? Bo t'ei? So look at this now. Dus wak esaki. When? After baptism? Ki ora despues bautiso? No, nada. Mister, mister. Salud, salud. Mister. Bo mester sanashon. Wow. Anyway, God bless you. Jesus name. Right. So after being baptized, Despues di wòrdu boutisá, the Bible says Beibel ta bisa, he entered Ritz Carlton to take a rest. El a drenta Ritz Carlton pa tuma un deskanso. He went to Eagle Beach and enjoyed the beach. El a bai Eagle Beach, el a gosa di No! la mar. No! He went into the wilderness. El a bai den desierto. Of all places, Di tur lugá, the Spirit of God. Spiritu di Dios. And he had Jesus fully. Anto e tatin Jesus kompleto p'e. He was able to lead Jesus. E por a guia Jesus. And he led him. Anto el a gui'é. Through the wilderness. Dor di desierto. What a place to go. Ki lugá pa bai. You don't lead the anointing, the anointing leads Abo no you. ta guia e unshon, ta e unshon ta guia bo. That's what it says there. Esei ta bisa einan. Do we understand that? Nos ta komprendé esei? Some people lead the anointing. Tin hende ke guia e unshon. No, it don't work like that. No, e no ta traha asina. The anointing has E to lead you. unshon tin ku guia bo. When we talk about being full of the Spirit, Ora nos papia di ta yen di Spiritu, has nothing to do with you being full. No. E no tin ke ber ku ta bo ta yen, no? It has to do with the Spirit having you full. E tin ke ber ku e Spiritu ku tin bo yena. He can lead you. E por guia bo. He can speak to you E and por you papia obey ku and bo you i listen. bo ta obedesé, bo ta skucha. And it is your delight Anto ta bo deleite to follow his word. pa sigui su To palabra. do as it pleases Bo ta him. hasi manera e kier. Just like Jesus. Asina manera Jesus. Jesus didn't want to go to, to the cross to die for us. Jesus en kier a bai riba krus muri pa nos. What do you mean, Pastor? Ki bo ke men, pastor? He said, Lord, take away this cup from El a me. bisa Jesus, kita e How many kopa times? aki fei bo. Kuantu bia el a Three bis'é? times. Tres bia el a bisa e koi. But he always came back saying, Not Semper my El a will, bin bèk bisando, No mi but boluntat, your will be pero done. bo boluntat sea así, Señor. Aleluya. No mi boluntat, Tata, no mi boluntat. No, you, we never lead the anointing, the anointing leads us. Nos no ta guia e unshon, ta e unshon ta guia nos. Now this desert, Awor den e desierto this is a kinan. dry place. Esaki ta un lugá There's seku. nothing there. No tin nada einan. That is actually the best university you can go Esei ta to. e mihó universidat ku bo por bai den e lugá ei. To learn to live by faith. Pa bo siña biba pa medio di You fe. can't get hold on nothing there. There's Paso bo nothing por gara there. tene na nada einan, There's paso no tin water. nada einan, no tin awa, There's no, there's no food. no tin kuminda, It's hot. ta kalor, There's nothing there. no tin airco, no tin Are nada. you einan. here? So God knows what he what we need to be Dios formed, sa to be kiko prepared. Nos mester pa wòrdu formá, pa wòrdu prepará. So I call the desert the desert university. Dus mi ta yama e desierto e universidat di desierto. What school did you go to? I went to DU. Kua skol bo a bai? Esun DU. What is DU? Kiko ta UD, Universidat di Desierto. Desert University. What? Universidat di Desierto. Kiko? Yes. Si. It's a process. Ta un proseso. It's the school of the anointing. Ta skol di unshon. It's time for God to prepare you. E ta e tempu pa Dios mester pa prepará bo. Yes, the anointing has a cost. Sí, e unshon tin un kosto kuné. It will cost all of your pride. Lo e kosta tur bo orguyo. Ehè, mi a pidi. All you need to go there Tur loke bo mester pa bai einan is a special scholarship. ta un beka spesial. And it's in Acts 1:8. Anto ta den Echonan 1:8. The government can give you that. Gobièrnu no por duna bo esei. You need to go to the upper room for that. Bo tin ku bai den aposento haltu pa bo You will receive power when the Holy Spirit comes over you. Poder den Spiritu I'm Santu. gonna make you my witness Mi ta bai hasi bo mi in your house, Den bo kas. in your neighborhood, Den bo bisiña, in your lugá di bisiña. district, Den bo all over distrito. Aruba, Den bo bario. and the Riba full Aruba. nations. I e nashonnan. Hallelujah. Thank you, Lord. Danki, Señor. The process started in DU. E proseso a kuminsá den e UD. Yes, Jesus had to go through the DU Mester process. pasa dor di UD, e proseso einan. Being led by the Spirit of God, Wòrdu guiá dor di Spiritu di Dios. he had to learn obedience, E like mester a Hebrews says. siña obedensia, manera nan a bisa de. He had to overcome certain things. E mester a surpasá sierto kosnan. First of all, the enemy started to attack him because he was fasting, started to attack him on physical needs. Promé kos, el a kuminsá atak'é den nesesidatnan físiko. Ya, paso e tabata den desierto, no tabatin kuminda. When he was being tempted on physical needs, Ora el a wòrdu tentá riba nesesidatnan físiko. led by the Spirit, Guiá dor di Spiritu, he came back saying to the devil, el a bin bèk anto di ku Man diabel, shall not live by bread alone, Hende no ta biba di pan so. but man has to learn to live by every word that comes out of the mouth of God. Pero hendenan mester siña biba di tur palabra ku ta sali di e boka di Dios. So my needs of the flesh, Dus mi nesesidatnan di mi karni. I need to have. Kon ta yama atrobe? No, dominio propio. Self-control over them. Bo mester tin dominio propio riba nan. When he asks you Ora e puntra bo to fast, pa bo bai yuna. and you see a delicious food right in front of you, you fast. Anto ta pone un boli chateau dilanti bo, bo ta, bo ta fast. You understand what I'm saying? Bo a komprondé kiko mi ke men? I'm saying that you will no longer please your flesh first. E ora bo no ta bai duna bo karni su gana promé. No, what do you do? No, kiko bo ta hasi. I'm not gonna live by bread alone. Mi no ta bai biba di No pan longer so. like that. Mi no ta mas asina What ei. heaven needs me to do, I'm there. Loke shelu tin mester pa mi hasi, mi t'einan pa Led by the Spirit. Are you here? Guiá dor di Spiritu. I'm no longer the old creation, I'm a new creation. E no ta mas, mi no ta mas e kriatura bieu. Awor I'm no longer under the old order, I'm in the new Mi no ta order. kana bou di òrdu bieu ei mas, mi ta kana bou di un òrdu nobo. Anybody here? Tin hende aki den? Then the enemy started to use him with the lust of the eyes. Anto e enemigu a kuminsá us'é ku loke wowo ta mira. He started to trigger him. El a kuminsá tent'é. Yeah, to glorify himself. Pa glorifiká su mes. By letting him see kingdoms, Do stuff. lag'é wak reinonan, sí, kosnan, ya. Material stuff. Kosnan material. Said to him, I own all of this. This can be yours. E di, ah, tur e kos aki por ta di bo. And people can praise you. I hendenan por alsa bo. Uh-uh. Jesus came back saying, You will only worship the Lord. The Lord. Señor a bin bèk i di kuné tende, And ta you will Dios serve i him Dios alone. so bo ta alabá i adorá i I'm bo ta not gonna sirbi worship so. you. Mi no ta bai adorá bo, alabá bo. And the glory belongs to God. I e gloria ta di Dios. The gold belongs to God. E oro ta di Dios. And the girls too. Anto mucha muhé i mucha hòmbernan tambe. Uh-huh. So we, some of us need to learn not to touch the gold, not to Hende touch tin the ku girl, siña, no and touch not to oro, touch his glory. No touch e muhé òf e hòmbernan i no touch e gloria. Are you here? Bo t'ei? Led by the Spirit. Guiá dor di Spiritu. Never forget God. Nunka lubidá Dios. If you serve masters, Si bo ta sirbi ma, um, maestronan, maestronan, that is a dangerous thing. Esei ta algu peligroso. Because when God blesses you with something, you will forget him. Paso ora Dios bendishoná bo ku algu, bo ta bai lubidá. That something becomes your master now. Paso e kos ei ta bira bo maestro e ora. That's why we need DU. Ta p'esei nos mester UD. The desert university. E desierto, e universidat di We need to desierto. come to the point of saying, I understand that all I have is you. Nos tin ku yega na e punto na bisa tur loke mi tin ta bo, tur loke mi ta ta di bo, tur loke, tur loke ta di bo, tur kos ta di bo. Amen. Somebody said a couple of weeks ago, Tin un hende ku a bisa un par di siman atras. If I'm looking for a job and that job requires me to work every Sunday, I can trust God for another job so I can come to the services. Un hende a bisa, Si mi buska un trabou, anto mi haña un trabou ku ta tur djadumingu mi tin ku tra, anto e ora mi por konfia Dios pa mi haña un otro un trabou. Pasobra e trabou djadumingu ei ta stroba mi bin sirbi Dios. And if that job Anto si e trabou ei. Stands between me and the Lord. Ta para entre ami i Señor. Well paid. Bon pagá. Lot of benefits. Hopi But I benefishi. cannot serve him. Pero mi no por sirbié. Whenever I try to serve him. Ki ora mi purba sirbié. I need to go to work. Mi tin bai tra. Overtime. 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 I have a lot of money. Mi tin hopi plaka. But I can't even use it. Pero mi no por ni us'é. Because I don't have time. Pasobra mi no tin tempu. I'm working. Pasobra mi ta tra. Working. Tra. So what has become my God? Kiko a bira mi Dios e ora? Working. Traha. Working. Traha. And God wants to use you. I Dios ke usa bo. But he can't. Pero e no por. You're too busy. Pasobra bo ta muchu okupá. With another God. Ku un otro un Dios. A false God. Un Dios falsu. Are we here? Are we learning something today? Nos ta siñando algu awe? So Jesus says, no way. Ke men Hesus ta bisa, ah ah. None of these things. Nada dje konan ki. Are more important Ta mas than importante Jehovah God. ku bo Dios Jehová. The God of Abraham, Isaac and E Jacob. Dios di Abraham, The Isaac, one and Jacob. true and Esun living i God. Are you un- here? esun Anybody i here? Solamente Dios bibu kinanan. Tiene ki den? Danki Señor. Then on the third temptation, he came and then he tried to trigger his pride. Awor, di tres tentashon, el a purba bin pa lanta su orguyo. Yeah. And then he tried to change the timing of his ministry. Anto el a purba kambia e tempu di su ministerio. And also the method of his ministry. I tambe e método di su ministerio. So Jesus was now at the edge of the temple. Dus Jesus tabata awo A na high building, na e colossal rand building. di e e e e edifisio grandi. Temple, E temple, temple, e sí. temple, e temple. And then the, the enemy said, throw yourself down there and the Lord will protect you. The angels will catch you. Anto e di kuné, Wak, tira bo mes abou, anto e angelnan Hesus, eh, Dios lo manda e angelnan gara bo. He was quoting Psalm 91. E tabata papia di Salmo 91. The devil also knows the word. Pasobra e diabel tambe konosé e palabra, no? Anybody here? Tin hende aki den? And Jesus says, no. Hesus di, No. You shall not test the Lord. Bo no ta test, bo no ta purba Señor, bo no ta bai In test. other words, Ku otro palabra, Jesus was saying, Hesus e tabata bisa. This is not why I was sent. Hesus tabata bisa, esaki no ta pakiko Dios a manda mi. My ministry is not to throw myself over Mi this building. ministerio no ta pa mi tira mi mes abou anto pa Hesus, pa Dios manda angel gara mi. He can catch me down E there and por protect me. gara mi eibou, But this is not the definitivamente, way. pero esaki no ta e forma. I was sent Ami tabata mandá to die at the cross. pa muri na e krus. All of humanity. Pa henter humanidat. Bo sa komprondé ku ei? You understood And that? this is not the time. Anto esaki no ta e tempu. At the beginning of my ministry. Komienso di mi ministerio. To throw myself No ta e over tempu pa mi a tira mi building. mes abou di e edifisio kinanan pa mi prueba ki mi por. En tabata tempu ainda. You shall not test the Lord. Bo no tin ku bai We purba should test not Señor. test the Lord. Nos no mester test Señor tampoko. Some people they start right and they end up bad. Tin hende ta kuminsá bon i nan ta kaba teribel. I better start bad and become good. Mihó mi kuminsá And end malu good. anto bira bon. I kaba bon. Then start good I and kaba never bon. end it. Òf mi ta kuminsá bon anto nunka mi a yega e final bon. Are you here? Bo ta ei? So this was a process. Esaki tabata un proseso. When we talk about um, um, Pentecost, Ora nos ta papia di Pentecostes, the anointing, e unción, huh? speaking in tongues, e papiamentu den lenga, lot of noise in church, yen bochincha den iglesia, everybody screaming happy. Tur hende ta grita felis. Seems like, hey, this is easy to get. E ta manera, ey, e koki ta un kos fácil pa bo If haya. we read the word of God in context, Pero si nos siña lesa e palabra di Dios den konteksto, we see that before the glory there is. a process. Nos ta wak e ora ku promé ku bo haña gloria, bo tin ku soda, tin un proseso. And look at verse 13. I'm just going down Luke 4. Wak e, Look at e, e versíkulo 13, mi ta djis bahando kinan den Lukas 4. what happened here after the three temptations. Kiko a pasa kinan despues di e tres tentashonnan ku el a haña? When the devil had finished tempting Jesus, he left him to never come back. I ora diabel a kaba ku tur tentashon, el a lag'é pa nunka bin bèk. No. No. Have you seen something here? Si bo wak akinan, tin algu skibí. At that moment, Na e momentu there ei, was a process. tabata un proseso. The devil saw that he could not win Jesus. Diabel a wak ku e n' por a gana einanan. He says, okay, for now, I'm going to let you go. Oke, pa un tempu, mi ta laga bo trankil. But I'm going to watch Pero mi ta bai keda mira and bo. see Mi ta keda lur bo. if there is another opportunity Pa wak si tin un otro oportunidat. to attack you. Kaminda mi ta bin ataká bo. This happens to us too. El a, e ta pasa ku nos tambe tur bia. To think that you are not attacked. Pa bo pensa ku bo lo no To wòrdu think that ataká. Christianity is free from spiritual warfare. Pa bo pensa ku kristianidat ke men, ai, m'a keda kla awo, e n' ta bai ataká mi mas, mi n' ta bai tin problema mas. That is lack of knowledge. Esei ta falta di konosementu. To just say that the gospel is glory, glory, glory and nothing else. Pa bo bisa ke e evangelio ta gloria, No. gloria i mas gloria i nada mas. It is a combination. E no ta asina, e ta un And kombinashon. God allows it I Dios ta permitié. because the desert university never ends. Paso e universidat di desierto aki no ta kaba nunka. So Jesus was successful at that moment. Dus Hesus den momento ei e tabata eksitoso. The devil left him until the next opportunity. Diablo a bai lag'é trankil te ke otro This oportunidat. proves that he will not stop. Esei ta prueba ku nunka e lo stòp. And God will allow it. Anto Dios no ta hasié, e ta permitié. He wants our spiritual muscles to be exercised. Paso e ke pa nos He needs us to músculo mature in His spiritual anointing. wòrdu madurá i pa nos madurá den su unshon. There are levels of anointing. Tin nivelnan di unshon. There is a depth in the anointing. Tin un profundidat den e unshon. And it's a learning process. I e ta un proseso di enseñansa. As you go through trials Segun ku bo ta pasa dor di and prueba, persecution and tribulation, persekushon i tribulashon, teaches you how to use his anointing. Siña bo kon pa bo usa su Anybody unshon here? den nan pa bo surpasá nan. Tiene Led den by the Spirit is a school. Guiá dor di e Spiritu ta pa bo pasa den un skol. Yes, it never ends. Nunka e skol You aki ta never kaba. graduate. Nunka bo ta gradua. When will you graduate? Nunka, te, te ora bo sera wowo. When you die and suddenly you are in his presence. Ora ku bo muri, anto bo a yega den su presensia, e ora bo a gradua. E no ta fásil. Luke 14. Lucas 14. Now this happens. Awo esaki ta sosodé. Luke 4 14. Lucas 4. Then Jesus returned to Galilee, filled with the Holy Spirit's power, and reports about him spread quickly through the whole region. I Hesus a bolbe na Galilea den e poder di Spiritu, i su fama a plama den henter distrikto ei banda. So there was a process. Dus ta tin un proseso. Jesus went in led by the Spirit and full of the Spirit. Hesus a bai guiá dor di Spiritu i yená ku e Spiritu. He entered the desert full of the Spirit and led by the Spirit. El a drenta He went through a e process, desierto yená ku e Spiritu. a successful process, El a bai dor di un and he proseso comes out i el a different. sali eksitoso i diferente. He did not come out full of the Spirit and led by the Spirit. No, he went in like that, but he came out in power. E no a sali bek yena i den Spiritu, pero el a bin bek, el a sali bek den poder. He came out in power. El a bin bek, el a sali den poder. Two different things. Dos kos diferente. And the Bible says, I Beibel ta bisa, God elevated him. Dios e ori a elev'é. He was able to elevate him. E tabata In front of por people. a elev'é dilanti hendenan. And the elevation in front of people did Anto, not affect his heart. E elevas, e ora ku el a elev'é dilanti hende, e no a afektá su kurason. Because he was tried and tested in DU already. Paso el a wòrdu Uh, you, you purba understand what I'm saying? den e universidat di desierto kaba. He was razor sharp on his assignment. E tabata skèrpi den su. asignashon. You know why? Bo sa dikon? You know why people is needed? Bo sa, bo sa dikon? You know why fame is needed? Bo sa dikon? Why do you think fame is E needed? fama ta nesesario i hende ta nesesario God pakiko? wants everybody to be saved. Paso Dios ke He pa tur needs hende everybody wòrdu to hear the salbá. gospel of E Jesus mester pa tur Christ. hende skucha So e the evangelio di anointing Jesucristo, pa ku e unshon prepares you prepará bo to go into the pa mass of bai people. den e masa di hende. But when people start to elevate you, Pa ora hende kuminsá halsa bo, you need to understand that the glory is God's. Bo tin ku komprondé ku e And not gloria yours. ta di Dios i no di bo. You will stay humble. Bo ta keda humilde. You understand? Bo ta komprondé. This is not me. E no ta abo. It is Him Ta in e and through me. Den i atraves di I'm bo. just a vessel. Ami ta I'm djis un just a vasija. channel. Ami ta djis un I'm just a kanal. servant. Ami ta djis un sirbidó. And I was given grace. I na mi a wòrdu duná grasia. And like the Apostle Paul says, I was Anto manera Apòstel trusted. Pablo a bisa, mi a wòrdu konfiá. Of all the sinners, I'm the worst, but he, he found, Di tur e pekadornan mi ta pió, pero he el a found haya it necessary to trust me. el a haña nesesario pa And konfia that did something ami. in his heart. Anto esei a hasi algu den su He felt like, kurason. well, how can God trust me? El a bisa, kon Dios por konfia I ami? was the worst sinner of all. Ami ta e pió pekadó di tur. That's grace. Esei ta grasia. Amen. Amen. And you will never touch the glory of God. I nunka abo lo toka e gloria di Dios. Because it's not Pa yours. bo mes, pasobra e no ta It's di not bo. mine. E no ta di mi. It is his. E ta di dje. E ta di dje. Haleluya. Verse 14 down to 19, which we read already in the beginning. Versíkulo dieskuater pa diesnuebe ku nos a lesa kaba den komienso. He returned, El a bini bèk, anointed in power, ungí den poder, with fame, ku fama, to teach, pa enseñá, to preach, pa prediká, to heal, pa sana and to deliver. i pa liberá. Den nòmber di Hesus. And the Bible says in verse 18, Anto Beibel ta bisa den versíkulo diesocho, He empowered me to do these things. E a empoderá mi pa hasi konan He aki. anointed me with the E a Spirit to do ungí these mi ku things. Spiritu pa hasi konan aki. In other words, Den otro palabra, Jesus is teaching us Hesus ta siña nos that he depended totally on the que la leading of the depende Spirit of God. totalmente na guia di eh, guiansa di Spiritu di Dios. I'm not doing things on my own. Mi no ta hasi kos riba mi mes. Philippians 2 7 shows this to Filipenses us. 2 shete ta mustra nos esaki. Philippians 2 7. Filipensenan 2 He versíkulo gave 7. up his divine privileges because he was God. But he gave it up. Jesus gave it up. He Jesus a took the entreg'é. humble position of a slave and was born as a human being when he appeared in human form. Ma a bandoná su mes gloria, tumando forma di un sirbidó, siendo trahá den e semehansa di hende. Amèn. Ruman Joel. Right? Do you see that? Bo ta wak So esaki? Jesus is our example to follow. Dus Hesus ta nos ehèmpel. He is teaching us, hey, E ta siña nos. the same way I was sent, Di e mesun forma ku mi a wòrdu mandá, I'm sending you. mi ta manda abo. The same way I am used, Di e mesun forma ku mi a wòrdu usá, you can also be used. abo tambe por wòrdu usá. Don't say No bisa that he was the Son of God. ku e tabata e yu di No, Dios. he came as the Son of Man. No, el a bin manera yu di hende. Are you here? Bo ta aki nan? And we are human beings just like him. I nos ta humanonan manera e. The only difference is E úniko diferensia he ta never sinned. nunka el a peka. All our temptations, Tur nos struggles, tentashonnan, nos luchanan, persecution, nos persekushon, all those things. tur e kosnan ei. He knew what it is. E tabata sa kiko nan ta. He had flesh. E ta tin Was karni. tempted like you. E tambe a wòrdu tentá Persecuted mane like bo i you. persiguí mane bo. Insulted like you. Insultá mane bo. And then he even says this. Anto e ora el a bisa asta esaki. You will do greater things than I. Abo lo hasi kosnan mas grandi ku mi. By the anointing. Dor di e Come unshon. on, people. Let's stand. Balanta Let's para. stand. Nobody walks around. Nobody goes home unless you have to go work. You I ain't just no want ta kana rond, to you make ain't an no ta bai altar kas. call to minister to you this morning. Solamente si bo tin ku bai traha paso mi ke hasi un altar call pa ministrá bo ainda. Dale. We're not through yet. Nos no ta kla ainda. Listen. Skucha. If we're going to celebrate Pentecost, Nos ta bai selebrá Pentekostes. it has to be in this context. Anto e ta den e konteksto aki mester ta. It has to be in this E context. mester ta den e konteksto It aki. cannot be a celebration, then I go home and it's over. E no por ta un selebrashon, mi ta bai kas anto kla. Because what is that? Kiko esei ta? That is without purpose. Esei ta sin propósito. Why did he give us all of these things? Dikon el a duna nos tur e kosnan To aki? just dance, Pa djis pa baila, scream, grita, and go out the same way I anto sali was bai on bèk Friday and meskos, Saturday? meskos ku mi No. tabata djabièrnè ku djasabra? No. Pentecost is there. Pentecostes. Pentecost is there Pentecostes t'ei. to sharpen my assignment in Christ. Pa e hasi mi To remind me den Cristo that I'm bira not here for skerpi, myself. Kòrda mi ku mi no ta akinan pa mi mes. I'm here as a Mi servant. ta akinan manera un sirbidó. Somebody needs me. Un hende mester mi. Are you here? Bo t'ei? Pentecost. Pentecostes. Celebrate that today. Nos ta selebrando Listen. awe. Maybe it's not even the dates, okay? Por ta But ni that's dianan. it's irrelevant. Esei ta irrelevante. What is relevant is that there was Pero a Pentecost. Loke ta relevante ta ku tatin un dia di Pentecostes. What does Pentecost mean? It means Kiko ke 50. men Kiko ke men Pentecostes? 50 days. E ke men 50 dia. On the day of Pentecost, Anto riba dia di Pentecostes, it meant harvest. e tabata ke men kosecha. In the Old Testament, it was a harvest of stuff. Den e Tèstamènt Bieu, e tabata un kosecha di kosnan, alimentonan. Today in Jesus, it is a Awe den harvest, a Jesus, spiritual harvest. E ta un, You e ta un are that kosecha harvest. spiritual i abo ta e kosecha Your ei. ministry Bo ministerio and in its impact out there ku ta impaktá eifó, has another harvest that comes with it. tin You un, understand? tin un otro kosecha ku ta bin kuné. That's why I'm so excited with this day Ta because p'esei mi ta asina I have my life has no animá ku e dia meaning aki pasobra mi bida no lo if I tin cannot be signifikashon sent and used by si mi Him. no por wòrdu mandá i usá dor di dje. You understand what I'm saying? Bo ta komprendé kiko mi ke A men? life without purpose is lost. Un bida sin It's a waste of propósito time. ta un pèrdèmentu di tempu. The Apostle Paul says it. Apòstel Pablo ta bisa. He says, you know, I rather die. E ta bisa, bo sa, mi ta preferá muri. I rather die. Mi ta preferá muri. Because if I cannot start and finish my assignment here on earth, Paso si then I no por rather die. kuminsá i terminá loke Dios a manda mi hasi riba e mundu aki anto ora mihó mi muri. Whatever is in your way, Loke sea ku ta den bo kaminda, you need to work it out through the anointing. bo tin ku obr'é dor di e unshon. Are you here? Bo t'ei? So today is 50 days after Jesus resurrected from the dead. Dus awe ta 50 dia despues ku Jesus a resusitá When he di resurrected mortonan. from the dead, 40 days long, Ora ku el a he lanta fe appeared to his mortonan, disciples. 40 dia el a kana entre su disípulonan. And he appeared to more than 500 El a witnesses. aparesé dilanti mas So di that no one 500 can doubt testigonan. that he is alive. Pa niun hende por duda ku el a biba bèk. E Are tabata you here? bibu. El a resusitá. He Bo te- reassured his disciples. El a bai i el a sigurá e disípulonan He ku e let ta them bibu. see, even Thomas, El a laga nan wak was hasta hard believing. He said, listen, hasta Tomas. the hole is still there. El a mustra e di wak, ata I'm buraco alive. nan kinan, mi ta bibu. Believe, Kere. because the work starts now. Paso e obra ta kuminsá awo. Do you understand? Bo ta komprendé? And then he told them, go to the upper room in Jerusalem Anto el a bisa nan bai na aposento halto na Jerusalèm and wait. i warda. Wait for the Holy Ghost. Warda pa e Spiritu Wait for di the Dios. promise of the Father. Warda pa e promesa di He will Tata. come and empower you. E lo bini i empoderá bo. He will do the same as he did for me. E lo hasi meskos ku el a hasi pa mi. And you will testify in boldness and in power. Abo lo por testifiká den frankesa i den poder. Amen. Amèn? And they went, and for 10 days they waited. I nan a bai i nan a warda pa dies dia. And on the 50th day, Anto riba e di sinkuenta dia, Acts chapter 2, verse 1 Hechosnan dos versíkulo un says that suddenly a bisa ku derepente the Holy Spirit gave birth to the church of Jesus Spiritu Christ. Santo a duna lus na e iglesia di Jesucristo. So happy birthday, church. Ke men pabien iglesia. The church was born. E iglesia, el a nase. And a massive Jesus movement started Anto un under the mover anointing of the Holy Ghost. masivo di Jesucristo. A kuminsá bou di e poder di Spiritu Santu. Something happened. They were baptized by the Anto Spirit of algu a God. pasa, nan a wòrdu boutisá dor di Spiritu di Dios. And the indicator of that baptism was the Anto e speaking in tongues. It's indikador just an indicator. tabata e papiamentu den lenga. Just an indicator. Djis un indikadó. It's amazing, huh? E ta asombroso, We bèrdat? got baptized, Nos ta wòrdu batisá. and the first thing that God takes a hold of is our tongue. Anto e promé kos ku Dios ta gara tene ta nos lenga. Aha. Aha. He didn't get hold of your hand. E no a gara tene bo He man. didn't get hold of your feet. E n' gara tene bo pia. He grabbed your tongue. El a gara tene bo He grabbed my lenga. tongue. Mi lenga. That little thing is dangerous. E kos chikí peligroso. Let me grab it before it goes. Laga mi gara tene promé ku e kuminsá. Anyway, bati bai. Nowadays, the tongue, it works through a keyboard. Awor e lenga ta traha dor di un keyboard. Yeah, we write things on Facebook through the tongue. Nos ta kuminsá skibi kos riba Facebook dor di en bes di usa e lenga. They started to speak in new tongues. El a kuminsá papia den lenganan nobo. Power came out. Poder a sali. Power came out. Poder a sali. Suddenly, the, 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 De repente, the kingdom of God e reino di started to Dios have its impact a amongst kuminsá people. tin su impakto Are you here? den hendenan. Bo t'ei? And people were wondering what's happening. Anto e hendenan tabata puntra, Kiko ta pasando? And Peter came out. I Pedro a sali. Peter was once a man Pedro tabata un bia un tempu, led by his flesh, un hòmber guiá pa su Emotional. karni, su emoshonnan, um, very um, impulsive. hopi impulsivo, Yeah, fleshly man, un hòmber di yei karni, a worldly man, a un good hòmber di example of how mundu, we were. un bon ehèmpel di ken nos tabata ta. But then the Holy Spirit came and changed Anto him. ora e Spiritu Santu a bin anto kambi'é. He denied Jesus three times. El a nenga Hesus tres bia. After telling me, I'm going to die for Anto you. despues di bisa, I'm hey, gonna ami do ta this for muri you, do pa that bo, for mi ta you. biba pa bo, mi ta hasi esaki esaya pa bo. And the Holy Spirit says, wait until I Anto grab your Spiritu tongue. Santu di warda te ora mi gara bo Wait lenga. until I fill your life. Warda te ora mi yena bo bida. It was Peter that came out and spoke. Anto ora Pedro a sali papia. This experience E experiencia akinan is not just for the apostles back then. no ta djis p'e apòstelnan p'e tempu ei. Acts 2:39 says, Hechos it is for 2:39 ta bisa, everyone. e ta pa tur hende. Everyone. Tur hende. You see that? Bo ta wak esei? The promise is to you, to your children, to those far away, all who have been called by the Lord our God. Are you called E this promesa ta morning? pa boso yu, pa boso, If you pa are boso called, this yunan, promise is for you. pa tur ku ta leu i tur esnan ku Señor nos Dios lo yama serka dje. We should be thankful for this. Nos mester ta agradesido pa esaki. Jesus said, Don't leave Jerusalem until you receive it. I Hesus a bisa, No laga Jerusalem te ora bo risibí esaki. What does this mean for me today? Kiko esaki ke men pa mi awe? We cannot do ministry without the infilling of the Holy Nos Ghost. no por bai den ministerio i hasi ministerio si nos no ta yená ku Spiritu Santu. Jesus was protecting them. Hesus tabata protegé nan. Jesus says it's dangerous Hesus a bisa e ta peligroso to walk like you used to walk. You pa need, kana manera bo tabata you need kana. the strength of a wild Bo ox. mester, bo mester e forsa di e kachu di e buey. You need this, you need this fresh anointing Bo every mester day. su unshon fresku riba bo. I need to give this to you. Mi tin ku duna esaki na bo. You need to be like a little Jesus Bo mester ta manera un Jesus chikitu. when he used to walk on earth. Ora ku e ta kana riba mundu. And greater things will you do. Anto kosnan mas grandi lo bo But logra. by the anointing, Pero dor di e unshon. your life Bo bida confirms the anointing. ta konfirmá e unshon. Every day again, it confirms the Tur anointing. dia di nobo e ta konfirmá e And when unshon. people see that, Ora hende wak esei, they will believe. nan lo kere. Because you are not a talk, talk, talk. Pasobra e ora bo no ta papia, papia, papia. Yeah, they see that when you talk, you do. Ora nan ta wak ku ora bo ta papia, bo ta hasi Sometimes you tambe. don't even have to what, say anything. Tin Your bia bo no tin life ku bisa nada, bo speaks bida for itself. ta papia pa su mes. Are you here? Bo t'ei? And people are impacted. Anto ora e hendenan ta wòrdu impaktá. Aruba needs you. Aruba mester bo. Aruba needs me. Aruba mester mi. Aruba needs us. Aruba mester nos. But we need the ministry of the Holy Pero nos Ghost. mester e We ministerio need di the Spiritu anointing. Santu di Dios. Nos mester e This unshon. morning, if you say to Awe mainta, si bo ta bisa, say, Pastor, Pastor, I want to be sent by the Father Mi just like ke Jesus. wòrdu mandá dor di e Tata meskos ku I want to Jesucristo. follow his footsteps. Mi ke sigui su paso. I'm ready to be Mi used. ta kla pa wòrdu usá. I want to not just celebrate this day, but I Mi ke want to djis walk no in selebrá the e dia aki, order pero of mi ke this day. kana den e òrdu di e dia aki, I Señor. want to be sent. Mi ke wòrdu I mandá. want to be filled. Mi ke wòrdu yená. I want to start the DU process. Mi ke kuminsá e proseso di e UDI. Huh? Don't be afraid. No tene If miedu. God is with you, Paso who si can be Dios ta against you? ku bo, ken por ta kontra bo? Amen? Amen. This is you. You can come to the Si front. esaki ta bo, bo por bini dilanti. Come to the front and we will Bini pray. dilanti i nos It lo won't ora be ku bo. long. It will Nos not lo be no long. tarda largu, nos lo ora ku bo. Haleluya. And maybe you are here. Por ta bo ta akinan. Yes. Can we switch to that song that goes like this? Anointing falls on me. Anointing falls on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing falls on me. Unshon baha riba mi, unshon baha riba mi. Laga e poder di Spiritu Santu baha riba mi. Anointing falls on me. And the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing falls on me. There's one more call I want to make. Tin un yamada mas ku mi ke hasi. If you are here and you never received Jesus as your Si Lord bo and ta aki Savior, den i nunka bo a risibí Señor Jesucristo komo bo Señor i bo Salbador. Or Òf you went away from the way bo a hala di bo kamindanan. and you want to come back. Di e kamindanan di Dios i bo ke bin bèk. Or you're not sure of your salvation. Òf bo no ta sigur di bo salbashon. You're not sure that if something happens now, you will Bo go no ta to heaven. sigur ku si algu pasa awor aki bo ta bai shelu. Last week, Siman pasá, a youth of 16 years old, un mucha, un hubentut di diesseis aña, she came to the crusade el a bai e krusada ku nos ta tin den stadion. without knowing that that was her last crusade, last opportunity to receive Christ. Sin ku e tabata sa ku esei tabata su último krusada i su último oportunidat pa aseptá Kristu. Her last chance to worship the Lord Su in the flesh. último dia ku e por a adorá Señor den karni. She didn't know that. E no tabata sa esei. She came to the crusade. El a bin na e krusada. She, she accepted Christ. El a aseptá She Jesucristo. worshiped the Lord. El a adorá Señor. She even shared with one of the pastors. El a hasta kompartí esaki ku un di e pastornan. She said, Listen, this song has touched me. E di e kantika aki a touch mi. I worship the Lord with this song. M'a adorá Señor ku e kantika aki. The following day, E siguiente dia, she fell from a stairs el a kai di trapi and she died. i el a muri. You know what happened there? Bo sa kiko a pasa einan? She went straight to be with the El a Lord. bai stret pa ta ku Señor. If you're here Si bo ta akinan and you're not sure of heaven, i bo no ta sigur ku bo ta drenta went shelu, away from the way, b'a hala dje kamindanan. never received Christ as your Lord and Savior. Nunka b'a risibí Señor Today komo Señor i is your Salbador. day. Awe ta bo dia. Even if you are online and listening, Asta si bo ta online i bo ta skucha. if you are this person, Si abo ta e persona akinan. lift up your hands. If you are still in the crowd, lift up your hands. Si bo ta den e hendenan ainda hisa bo man. Come, come, come Bin. and let us pray for you. Let's Bin pray i for laga you nos first. ora pa bo. Laga nos ora pa bo promé. If you are this person, Si come. bo ta e persona akinan bini. Come to the altar Bin na e altar nan. and surrender your life to Christ. Entregá bo bida bèk na Kristu òf entregá bo bida na Kristu. Come. Bini. If you lift up your hand, Si bo a hisa bo man. know who you are, come. I bo sa ken bo ta djis bini. Don't take this lightly. No tuma esaki a la ligera. Aleluya. Señor. Let's pray that prayer first. Ban hasi e orashon di salbashon promé. Say with me, Father God, Bisa ku mi na bos halto, Tata Dios, I heard mi a your word skucha today e palabra awe. and I ask you to forgive me of my sins. I mi ta pidi bo pordoná mi di mi pikánan. And today, I awe, I surrender my life to you. mi ta entregá mi bida na bo. The same way Di e mesun you forma, died for me at the cross, ku bo a muri pa mi na giving krus, your life for me, dunando bo bida laying pa down mi, your life for me. poniendo bo bida abou pa mi. The same way Di e mesun forma aki, I lay down my life for you. mi ta pone mi bida abou pa bo. Jesus, Jesus, here is my life. ata mi bida aki. Come in it Bini i drenta den and dje. make me a new creature. I hasi mi un kriatura nobo. Give me the assurance Duna mi e of siguransa eternal life. di bida eterno. Wash me with your blood. Laba mi ku bo Write my sanger. name in the book of life. Skibi mi nòmber den e buki di bida. Let your Holy Spirit come Laga bo Spiritu Santu bini and mark me for Christ. i marka mi pa Kristu. I repent Mi ta of being a arrepentí. sinner and of my Mi ta un sins. pekador i di mi pikánan. And today, I awe, I surrender my life to mi ta you. entregá mi bida na bo. In Jesus' mighty name. Den e nòmber poderoso di Hesus. If this was you, Si esaki tabata abo, your sins have been forgiven. bo pikánan a wòrdu pordoná. The Lord God is now your Father. You Señor are Dios ta bo His tata. son or His Bo daughter. ta su yu hòmber òf su yu You are muhé. part now of the kingdom of Bo ta God. parti di e reino di You belong Dios. to the family of Bo God. ta pertenesé na e famia di Dios. This is an awesome thing. Esaki ta algo You are a new creature. asombroso. Bo ta un kriatura nobo. Your identity is new Bo because you are now in identidat Christ. ta nobo pasobra awor bo ta den Kristu. Amen? Amèn? Your sins are forgiven. Bo pikánan a wòrdu pordoná. And the Danki, righteousness Señor. of God is all over I you. e hustisia di Dios ta ful ariba bo. Haleluya. Thank you, Lord. About the anointing that was on Jesus. Bisando algu di e unshon ku ta riba Jesucristo. That same anointing can be on me. E mesun unshon ei por ta riba mi. My life can be like his. Mi bida por ta manera di dje. Like God sent him, Manera Dios a mand'é. he is also sending us. E ta manda nos tambe. If you want to be sent, raise up your Si bo hands ke up wòrdu high. mandá, hisa bo man. And the Spirit of God will come. Pa e Spiritu di Dios And bini. he will touch you. E lo toka bo. And he will work a work, a new work in I you. lo obra un obra nobo den bo. Anointing, anointing, fall on me. Unshon, unshon, kai ariba mi. Holy Spirit, come. Spiritu Santu bini. Fill me. Yena mi. Jesus, fill me with your Holy Ghost. Yena mi ku bo Spiritu Santu. Let the rivers of living water Laga e riunan di awa flow bibu. from within. Flui di paden. Fill me, fill me, Yena mi, baptize yena mi, me, bautisá mi. and use me. I usa mi. Use me. Usa mi. Send me. Manda mi. Empower me in my ministry. Empoderá mi den mi ministerio. Show me, Lord. Mustra mi, Señor. My life is yours. Ku mi bida ta di bo. Help me, Lord. Yuda mi, Señor. Give me purpose. Duna mi propósito. Give me direction. Duna mi direkshon. Heal me. Sana mi. Set me free. Hasi mi liber. In Jesus' Den name. e nòmber poderoso di Hesus. I come against the yoke of the enemy over your Mi mind, ta bin kontra e yugo di enemigu den bo mente, over your heart. den bo kurason. I declare that you are free Mi ta deklará ku bo ta liber. so God can use you mightily for Pa his asina Dios kingdom. por usa bo poderosamente pa su reino. In Jesus' mighty name. Den e nòmber poderoso di Come Hesus. against the attacks of the enemy. Mi ta bin kontra atakenan di enemigu. In Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso di Hesus. Maybe you're struggling Por ta bo ta lucha in making a decision for Christ. den tuma un desishon pa Kristu. To serve him without Pa reservation. sirbié sin reserva. I pray that the Holy Spirit will strengthen you Mi ta ora ku e Spiritu with Santu the di Dios strength of a wild ox. por bin den bo manera ku e forsa di e kachu di e buey. In Jesus' name. Den e nòmber poderoso So di you Hesus. can be a powerful testimony. Pa bo por ta un testimonio That you poderoso. can testify about him. I bo por testifiká di In dje. Jesus' mighty Den name. e nòmber poderoso di Be Hesus. healed Sea saná and be delivered. i sea liberá. Be healed in your marriage. Sea saná den bo matrimonio. Be healed at your job. Sea saná den bo trabou. Be set free Sea hasí of liber whatever is holding you down. di loke ta wanta bo abou. In Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso di Hesus. Come against every lie of the Mi enemy. ta bin kontra tur en, engaño di enemigu riba bo bida. I declare the truth over your I mi life. ta deklará e bèrdat riba bo bida. In Jesus' name. Den e nòmber In poderoso di Jesus' Hesus. name. Lift up your hands Den e nòmber poderoso di so Hesus. his fire can touch you this morning. Alsa bo mannan pa su kandela toka bo awe mainta. His power can touch you this morning. Su poder por toka bo His glory mainta. can touch you this morning. Su gloria por toka bo And the mainta. wind of the Spirit. Can blow afresh over your Ku e life. bientu di Spiritu por supla fresku In riba bo bida. Jesus' mighty Den e name, nòmber poderoso di I Hesus. declare life in Mi ta abundance over your deklará life. bida den abundansia riba bo bida. Every bitterness must come out, Tur amargura tin ku bai afó. must leave, Tin ku laga bo. must loose. Tin ku lòs. In Jesus' Den e name, nòmber di Hesus. every grief, every pain, every Tur dolor, wound, tur duele, tur herida. in Jesus' Den name, e nòmber di Hesus. be set free, be Sea healed. liber, sea saná. In Jesus' Den e name, nòmber di Hesus. Holy Spirit, Aleluya. Holy Spirit, touch, touch, Spiritu touch, Santu, toka, toka, touch, toka. touch your people. Toka, toka bo pueblo. Touch your people. Toka bo pueblo. Toka bo pueblo. Touch your Aleluya. people. Toka bo Touch your pueblo. people. Toka bo Touch your pueblo. people. Toka Touch bo your people pueblo. with fire, with fire, with fire. The anointing, the anointing, the anointing. The anointing, the anointing, the anointing of the Spirit of God. Be touched, be touched, be touched, and be used by God in a mighty and powerful way. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, a new beginning, a fresh touch, fire of the Holy Ghost, never to be the same again. Never to be the same again. In Jesus' name. Fall on me, anointing. Fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. Anointing. Y él dice que no sé, y la palabra dice que por medio de sus llagas somos sanos. Vamos a empezar, somos. Declara. I thank you, Lord, for my sister. Father, I don't know why she's standing before you. You know, Lord. You know her struggle. You know her, you know her, her life. You know every hair on her head. That's what the word says. Father, this morning, a bitterness was in her heart. I ask you to fill it, fill it, and fill her in this day, Lord. Fill her in this day, Lord. Anointing Fill her, Lord. I thank you, fall Father. on me. I thank you, Lord, for a new beginning in her life, Lord. Anointing Thank you, Lord. fall I thank you for on a new me. beginning in you, in you. Let the power of the I want a fresh Holy and a new beginning Ghost for her. fall on me. A new commitment. Anointing fall A new commitment, on Lord. A new me. commitment. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Anointing Fire, fall Fire. on me. Fire. With the power of the Holy Ghost, fall on me. Anointing fall on me. Thank you, Jesus. Let's give Jesus a big applause. Amen. Tonight I will continue with the series. It will be a totally different message. Mi lo sigui ku e serie awe nochi, ta bai ta un otro mensahe. Pero tur rònt di e unshon. It will be all about the anointing. We need this. We need the knowledge of the word on this. We can no longer be sitting in the four walls comfortable. We need to go out. There's work to do out there. Amen. And I cannot tell you what to do. The Holy Spirit needs to be able to speak to you. You have a relationship with Him. And when He speaks, He will do a better job than human beings. Ora e papia ku bo, e ta hasi un mihó trabou ku ser humano. Nos mester e konosementu di palabra, riba unshon. Asina ku e por papia na kada un di nos akinan. Tin hende ei afó ku mester di nos. Ainda na Hulanda nan ta papia di e dianan aki. Ku tabatin un movementu poderoso di Dios. Nos tin ku sigui ku e trabou, nos no por stòp. Dios a manda iglesia pa aktivá e kandela. Amèn? E kandela ta kasi paga. Ta papiando en general awor aki. Nos tin ku sigui. We have to continue. We can no longer stay comfortable within the four walls. The church in Holland, they are still talking about the impact that took place these last 3 weeks. We need to continue with that work. God sent this church to rekindle the fire. The fire almost went out. The pilot, as a matter of fact, almost went out. But here we are. Amen? In Jesus' name. Glory to God. My wife will continue to minister at the altar, but I will dismiss you, and you are welcome to come tonight. Amen? May God bless you. Amen. May God bless you richly. Ku Dios bendishoná bo rikamente. And we will see each other tonight. Amen. God bless you. May God protect you. May God be with you wherever you go. And be used by Him in Jesus' name. Dios protehá bo, warda bo unda ku bo bai. I usa bo den nòmber di Jesus. Amèn.